So, please kisa comment khaikhe de sabso phaikha. So, poila no joto ani takhuk tai bukhuk chwngno belai no hambai ani live stream phaimani bagwi joto ani all viewers rokno. So, thank you so much, Mister Kishan's Production. Hello, Dara. Hi, hello, bahai tong, bahai tong Kishan Production. Please come, please sagra de. So, guys, bahai tong bai lai joto ani viewers song, takhuk tai bukhuk song. Haino hai norok bwsa kok thai tani sanani bagwi ani live stream bo haino hai ma phai phikha. So, Drew Place. Hello, Drew Place. Welcome, guys. Welcome to my live stream again. Bahai tong sagari please do. Bahai tong bai lai norok. Sagari, thank you so much. One like up khaimani bagwi belai no hambai. Onil Orang dara kaham da. Yes, my dear brother. Kaham no tongo, nono phai kaham yapharo ani live stream bo. Tini nung, ang bo onek dini pore live bo phai kamya o, tai tini o phaikha. Hello, hello, like done, thank you, munai, ang bo tabukno just khuluk drop, 1 minute si ka kho. Hingkai, thank you, phaimani bagwi kaham da tong dara. Yes, ang kaham no tongo, munai norok le bahai tong sagra di do. Mai de chakha dara. Yes, ang mai chakha, norok nung chakha da. Kisan Productions, bahai tong sagra de. Hello, Kisan. Kaham da tong, Sumut Miura Singh de, dara boro, ake ang UP o tongo, nung boro tong sagra de do. Belai no hambai ani live stream phaimani bagwi, Subut nung bo jaga ni kha nini para boro wngkha sagra de please kisa. Hi, hello guys, please comment khaikhe de sabso phaikha ani live stream bo. Please like khlai di, like khlai jago hwnkhe ba. All dear friends, thank you, thank you, dear players. I am gonna go live at 4 PM, GBT, GBT, bini tamo GBT, it's Minecraft streams. Na, ngo 4:45 PM bora phai nung. Saimali ang hai phano tei clear khe swikhe di. Nung bo busy tongmani bagwi live o phaimaya. Tamo ang bo, acha, nung bo busy tongmani bagwi. It's okay, kok kwrwi, ang bo busy no tongo. Ang to busy tamsu kwrwi, hai phano ang khipi asu live o phaijakya do. Okay, thank you guys. Thank you guys. Welcome once again all of you guys to comment me. Please comment khlai gadi. Saili munai saka. Ang mai chaya kho, ang mai chaya kho dara. Okay, tamui rosong ka munai nung le. Hingke ang bo kaham no tongo, kaham no dara. Okay, belai no hambai, munai Saili. Sumut, party churi, party churi o nini la. Party churi, Subut mura se tom saka, party churi o nini la, party churi nini la, tom saka, buji maliya, please kisa kaham khe sakari, Mister Subut, da Subut, dara nini channel no blue rigadi, dara ani channel no blue rigadi, okay, it's okay, ang nono blue ri dinai, Mister Taku Kisian no ang blue dinai, Onil saka, dara, okay, Sarada bai official like rikha do, okay, bai belai no hambai, like rimani bagwi, thank you so much. So all of you guys, please like rigadi kaisa kaisa jottono, kaisa kaisa tham rigadi please. Like rinani options manya hinkhe kebo ang sai khna dinai. Baksa baksa jaga bo option khainai like nukjaya, saka o three dot tongo, click khaidi then yango like khainani options mannai. Hinkhe like wngwi thanai do. Okay, lubia mui song tongo dara. Okay, belai no kaham, lubia mui rok bo mai chanani bo kaham bo belai no excited wngwi tongo, but lubia mui rok masa balukmani bagwi ta. Hinkhe, tomsa ka chini Onil Orang, nung ani comments no poriya, poriya nung kaham, kaham khe. Ok, nini comment ang poriya, bo comment khaja tangwi ang naigana do. Ang bo busy tongmani bagwi live o phai maya. I ang pori khe bole mo, omo ang saka bole nono thajingo no. Mane nung bo busy tongmani bagwi live o phai maya hinwi sao ta, hinkhe ang bo busy no tongo. Ang bo ang live khaijaya bole ang miyao si, miyao khaio hinkhe tini khaikha ta. Buji khe da? Miyao khaikha, hinkhe tini khaikha ta amsukno. Amo phaijika live video o. So thank you guys, thank you, welcome guys. Please like khlai gani subscribe khaikha ani live stream bo. Belai no hambai joto ani takhuk tei bukhuk chwngno ani live stream phaimani bagwi. Sa Subut Moire, ang pake sa phaikha. Comment kisa naikha koto Subut Moire Singh bentaka bentaka. Okay. Kisan Debbarma, belai hambai. Okay, hambai nono bo. Kisan Miura, Kisan Production nung bahai tong sagra de Subut Miura Singh para, Twi Wandal, Twi Wandal phaising. Okay, ang to saimaliya Twi Wandal phaising biyango. Mane bo area lomjak kha, please sagra de ano. Hinkhe Subut, da Subut saka nini lasa ani khe Kamalpur o. Ang Kamalpur ni ta, but ang tabuk nogo tongya. Bye bye do dara do, maisa gana do. Okay, okay, maisa ri monai, maisa bai tisa phaidi. Kok rok salainai tini ani live stream bo, hwnkhe dara mai da chakha, ang chakha, nung chakha da, Onil Orang nung chakha da, nini khorang kisa sulai, sulaima hai, ani khorang bai khe sulai khe ba, sagra di do ani khorang bai khe sulai kha, hwnkhe, actually, Saimanya tamo bai khe salai kha, but ang to salai hai moto jago. So hi, hello guys, welcome once again all of you guys. Please like khlai de je phainai. So सभी को रिक्वेस्ट करता हूँ, लाइक कीजिए अगर लाइक नहीं किया तो। अगर लाइक करने का ऑप्शन नहीं मिले तो ऊपर में थ्री डॉट है, क्लिक कीजिए, देन यहाँ पर लाइक करने का ऑप्शन मिलेगा। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और नया है तो अगर सब्सक्राइब करने का साथ साथ बेल आइकन में क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि मैं हर वीडियो अपलोड करने का साथ साथ आपको पास नोटिफिकेशन पहुँचे। Thank you. Ang mai chaya kho dara. Okay, guys, please comment khaidi sab sab tong ani live stream phaimani bagwi. Dara nini chini yan, dara chini yan, dara chini yan mane ang buji maliya. Onil kisan thaka dara channel no support khaibai gradi hinwi sagradi. Okay, Onil Urang bai, yango Kisan Production o support khaidi please, bo baksa hingke join khaidi. To all of you guys, ang chini Kisan Production, Kisan Production nini channel ang nini comment no ang pin comment rinai. So please guys, chini Onil, sorry, Kisan Production no bo channel subscribe khaidi, bono bo support khailai di, jotono pal khai miliwi kono. Onil Urang saka dara chini yang, chini yang market tungphlao. Oh my God, nini yango tungphlao na UP tabo tungphlao. Delhi, UP joto sai tungphamani jaga, belai no tungo o jaga o ta, ekdom kolomani ta sadi. Tei satung ekdom salo hwnkhe chwng mane without AC hwnkhe oro tongnai amswk kosto nango, amswk problem tabo sai se manya. Birchandra Monu, acha, acha, tabo ang sinika. Hwnkhe Birchandra Monu to ang thangjaya kho, biyang tiyang khe ang sai manya, ang mane Udaipur side dige ang sai mano, but ang exactly location ang sai manya ta. Thangjakya ba. I love you, love you, love you, dara. Okay, thank you, love you too, my dear brother. Thank you so much. So guys, please comment khaidi sab sab phaikani live stream o. Hwnkhe jotono, joto takhuk tei bukhuk chwngno belai no hambai yapharo ani live stream phaimani bagwi. So please kisa quick quick comment khaidi, tini kisa dakti dakti comment porini ang. Hwnkhe amoni bisingo hwnkhe tamo tini special kono wngwi twiya. Dara nini yang, nini yang tungphu de ma chakha? Thaipung de, o ma, boroni thaipung ma chanai. O jaga thaipung se kwrwi. Mwnai ani bua kisa kachak kachak do, ang tini khe kuai kisa chai naikha ta. Ang to kuai chai, ang kuai no belai no joli, belai no ang nesle ma hai ma tongjago, but ang tini chawi naikha ani dolo chawi nai sama mai, mai chamani pore ta. Amoni bagwi ang ekdom kisa tong hai ma tongkha ni sak sak no. Kisa bokhorok mihima hai sada, kisa jaga sada dajak hwnkhe ba abono sadano khip khip chamani ta. Hwnkhe nungle ma chakra sakadi do, Onil Urang nungle ma chakra sakadi. So hi hello guys, thank you so much one like up करने के लिए, और आप सभी ने लाइक कीजिए अगर चैनल को अच्छा लगा तो, चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। Joto ani takhuk tei bukhuk song, dara nini athuk kwrwi phunukna ba, ani bo athuk kwrwi no phunuknai kopal. Ani bo athuk kwrwi no phunuknai kopal, ani thani kunu athuk kwrwi kwrwi bwle, ang tamni athuk kwrwi rok twi tongna sa. Hai nwng tamo sai tongo mo. Hwnkhe guys, please comment khaidi sab sab tong ani live stream o. Guys, please, sab sab tongkho. Sab sab tongkho, please comment khaikhe di. 24, 22 viewers, thank you guys, thank you, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi joto ani bayap songno takhuk tei bukhuk songno paiphlaiya hambai yapharo ani live stream phaimani bagwi norok jotono no. Hwnkhe phaidi chwng tini haino hai kok no chwng thaya thani kok salainai kaham, kahamni bagwi ba hamkraini bagwi chini live video ni, ani live video ni bisingtwi ba tabuk jodi se kunui comment khai tongo, norok jodi comment khaiya hwnkhe ang norokni kokno reply rimwi yangnai, comment ni bisingtwi se kok chwng salainai tini ani live video ni bisingtwi. Onil Urang haino hai sajaka tamo, ang mai chakha, okay, mai chakha, tamo mai chakha nwng Onil Urang, please sagra de ano. Hi guys, please comment khaidi sab sab tong ani live stream o, belai no hambai joto ani viewers takhuk tei bukhuk songno. Kaham da tong bai lai joto, kaham kwrwng tong khai to kaham kokno belai no kaham. So, So guys, thank you 14, nung, ang mai chakha, okay, Kubui Langma YouTube. Hello, hello Kubui Langma, welcome once again my dear brother. Thank you, belai no hambai ano live stream o phaimani bagwi. Bahai tong sagra de Kubui Langma. Kaham da tong, Kubui Langma nung bahai tong sagra de. 19 viewers. Thank you guys, thank you so much all of you guys. So belai no hambai joto ani subscriber and dear friends songno ani live stream phaimani bagwi. Ekai ani live stream ni bisingtwi tini ang kok thai thani salainai. So guys, bahai tong sagra de do. Kubui Langma mairok da chakha nung, tamrok khlai tong sagra de. So takhuk tei bukhuk song bahai tong bai lai, please kisa comment khaidi quickly. So thank you, thank you, thank you. Channel o like khlai, hwnkhe bo like khlai di. Video no like khai wngkha ba like khaidi, ang jotono request khaio, like khainani options maya khe saka o three dot tongo, dot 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 oro click khaidi, then thik o jaga o like ni options mano, like man wngwi thangnai. Tai ani channel no kwtal hinkhe please subscribe khaina bagwi ta pokdi, tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi, taki ang protek video upload khaimani loge loge nongthani notification sobainani bagwi. So guys, sagradi sabsa tongkho. Comment khaidi please, Kubui Langma, ma MM mai chakha, mai chakha yongla siplok bai de o tu. Yongla siplok mai chakha de ba no. Okay, kok kore, kok kore nini chamai ba. Hinkhe belai no kothok khe chakha na yongla siplok baksa. Hinkhe kok kore mwnai, mui to mui no hai de ba na. Kok kore amo mui no mangso no abo bo. Kono problems kwrwi. Hinkhe tei baki rok please kisa comment khaidi guys. Belai no hambai one like up khaimani bagwi, tei baki bo ani viewer song, please nok chajak kha bo like khlaidi, like khaiya kho hinkhe ba. Joto takhuk tai bukhuk songno ani koimung joto viewer songno. So hi hello guys, comment khaidi please, norokni comment mankhe je belai no khusi wngnai. Tai norokni comments mutabik kok ma sanai. Hinkhe Onil Orang, tabuk nwng tamorok samung khlai tong, please sagra kisa. Onil Orang, nwng tamorok samung khlai tong, mwnai Onil. Please, ha ha, dara mora nono, tamo, tamo mora nono sagra da kon, tamo aswk mwnwi khe ba nwng, nwng sagra da tamo aswk mwnwi khe, tamo mora hinkha no nwng. Ang to moraya, moraya ble. Kok kwrwi. Hinkhe bahai tong sagra de nwng tai, tabuk nwng je land purchase ni bagwi kok rw saka nwng bo baksa, Brok tong mane, Brok land center bo baksa nwng kok rw saka. Nwng nini jaga purchase ni bagwi please kisa comment khe sadi. Hinkhe all guys please like khlai di. Channel like khai kho hinkhe bai joto ani viewers. Takhuk tai bukhuk songno, Kubui Langma saka yongla bai mai chao. Okay, yo kon kok kwrwi yongla bai mai chao hwnwi kubui de saka na dong de saka sai manliya. Hinkhe yongla to ang bo chao hai, hai le chaya to hinya, but ang khe yongla gobin chao tamso simino. Ani favorite yongla gobin, ang agi rogo charai phuru rogo belai no yongla rok buna bagwi thango, but tabuk hinkhe to kisa thangjakya amo hai jaga rok, o jaga rok lomna rok thangjakya ta amo si kok. Hinkhe Kisan toro tongkho sagra do, please norok jodi Kisan Production no support khai kha, bono support khaijadi Kisan Production, nwng toro tongkho, please kisa comment khaigadi, comment khaidi, continue khaikhe je kok sakhe je aram nangjaknai hai da na. Hinkhe bahai tongbai lai please comment khaidi, ani live stream phaimani bagwi, phaikhe ba comment rok khaikhe sao, hinkhe tabuk je viewers wngwi tongo, please norok bahai tongbai lai. Tabuk belai no tungmani suru wngkha na chini Tripura ha rogo bahai da na. Tripura ha bo belai no tungnani chengkha na tabuk. Belai no kutung, yango bo kutung, ayang bo kutung no, but tabuk ang je jaga tongo, amo hai khe le kutung wngya na ayang rogo. Tamo? MMM, ang bo bai kok chakha. Ang bo bai kok chakha, hai phano ang norok liya. Ang narak liya, ani yang jaga mankha. Ang bo bai kok saka, ang bo bai kok saka, hai phano ang narak liya, ani yango jaga, acha, mankha, acha, kok kwrwi, hwnkhe kaham kok no nwng painani, hwnkhe ba paidi kok kwrwi, ang bo agi rogo jaga rok paina bagwi onek naithok kha, onek jaga rogo ang gurukha, jemon ADC, wngo nini yango ADC bo naikha, mane ani kopalo swijak se kwrwi tongkha ta, but abono ang successful khainai no khainai, ADC bo tangbo salsa ang painai no painai, kunu ya kunu jaga o. Abani sok. Okay, hwnkhe Jompuijala bo je jaga sao, o jaga bo ang bo thangwi rogo naikha agi rogo. Last 2 year sakang rogo ta, aphuru khe ta ang nok rok tangya kho hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk khe ang nok rok tangwi paikha hwnkhe. Hwnkhe aboni bagwi rang rok tawan thani financial problem side ang narwkjak manglak. So guys, please comment khaidi sab sab phaikha ani live stream bo. Bahai tongbai lai joto ani viewers takhuk tai bukhuk song. Hello guys, only tabuk 13 views. Hwnkhe please comment khaidi, sabo sabo tong, ani live stream phaimani bagwi joto viewers no belai no hambai. Ani bakhani tamo kokoi tongkha jaga o, ani bakhani lok hwnkha haino kokoi thung, saimanya, ish. Tamo hai. So guys, please comment khaidi sab sab tong ani live stream o. So thank you so much ani live stream phaimani bagwi joto bayap songno belai no hambai. Susmi Official, hello monai, hello bai, welcome to my live stream. Bai belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. So bahai tong sagradi do. Bahai tong sagradi bai, norok kaham kwrwng tong bai. Kaham kwrwng tong sagradi bai. Mairok da chakha saripangni bai sagradi do please. Mairok da chakha bai. Okay, like done. Thank you bai, belai no hambai EM kaham no. Okay, kaham kok no, belai no kaham khe tongdi bai. Norok jotono kaham khe tongkha khe, safety precaution khe tongkha khe si kaham kok, belai no khusi wngkha omo hinkhe, kubui langma tom saka thang Jompui Jola chini bai kisa chalo thang thokya. 10 kani, 10 kani mankha ani yango. Okay, kaham kok no 10 kani jaga to ba onek se kabang. Hwnkhe 10 kani jaga rok painani bagwi ani thani tamsuk financials kwrwi, amsuk problem, hwnkhe ba ang bahai khe paimanai. Hai da na? Hwnkhe mai chai tongo do. Okay, chadi bai mai chadi. Belai no hambai nwng mai chadi twi phano ani comments no khwnai tongmani bagwi, ani live stream o tongmani bagwi. Tamo mui rok songkha bai, sagra dikhi chai hwnkhe tamo mui rok songkha. Hwnkhe kubui langma nwng tabuk o jaga bai nwng pailiya hai diba, norok bo tini khe painani hin salaima khnama hai bisa. Bo baksa kok saphuru, Malobi Vlogs ni live stream bo, live video ta. Okay, thank you. Hi guys, 13 viewers, thank you, thank you. Onek upload wng tongkha comment, viewers bo. Hwnkhe please comment khaidi, khe sab sabo tongkha ani live stream bo, please. Mai chai tongo to, okay, kok kwrwi. Guys, please comment khaidi, sab sabo tong. Norokni comments ni mutabik, norokni comments ni bisingtwi khe tini kok lamthai sani kok salainai tini Sitesh Debbarma ang tongo. Okay, belai no hambai, takhuk Sitesh. Tam samung khai tong, tam rok khai tong, nwng tabuk sagra do, please, mai rok chakha. All guys, Onil Orang toro tongkho, chini takhuk Onil, please comment khai sagra de. Takhuk Onil, tai, so please je nai tongnai jotono kisa comment khai khe, ang bo kisa khapang srangwi phaio norokni comment sok pori khe, norokni comment mano tei khe. Bahai tong bai lai, please, chakha. Okay, tamo mui rok mai chakha, da Sitesh, please sagra de. Hwnkhe only five viewers, oh my God, ani viewers onek down wng thangkha tamni karonoi. So, bahai tong bai lai, joto please comment khai de. Comment khai kai tongthokya tongo 19, nine viewers. Thank you. One like up karne ke liye, one like up khlaimani bagwi belai no hambai. Please like khai di. Je ani video nai tongnai tei comment khai di, norokni comment maha kai, norokni comment se mutabik se ang kok ma sakai belai no khusi wngo, belai no tongthogo. Tamoni male kok saya khe kwrwi hinkhe bai Susmi saka, muya bai mikhumu, mikhumu awandrui thorai mosjak o pa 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 pa. Muya ekdom, ekdom mui borok nini abo ekdom kaham wngnai ta, ekdom without sar ni mui wngnai aborok na. Hinkhe ekdom masi aborok ang to. Hinkhe amo nogo phaikhe chanai hai diba na, nok rogo phaikhe chanai. My voice, my voice Kokborok YT dara kaham da tong. Yes, ang kaham da tongo. Nwngle bahai tong sagra do, welcome ani live stream phaimani bagwi. My voice, my voice Kokborok YT, kaham da tong. Nini YouTube channel rok tong sagra la ano. I think tongo nai tong Sita Debbarma, a bai si chao, okay, okay, kok kwrwi a bai chao, kaham kok no. Kai se tai guys, please comment khaidi sab sab tong. Boys bahai tong, mai rok da chakha sagra di nwng, nwng kaham da tong. My voice tongo dara ani channel, okay, belai no hambai. So, ang kaisa comment khain, ang kaisa nini channel o habo ekono ekbar bahai. Okay, ang ekbar nini channel o habwi nai nai bahai, bahai nini bumtwi hai channel o nwng bo category ni channel banok, vlogs da banok na kuno alada content ni video banogo, please sagra dano nwng buma hai content ni video swnam. Nitesh Debbarma kaham, kaham de tong dara, ang kaham no tongo, nwngle bahai tong, why, my Kokborok, my voice Kokborok, ang nini video nai nai nai, common nini channel, nwng kisa tomo video, mutwi category ni video banok, nini 527 subscriber, 13 like, 31 videos, okay, hinkhe nini tomo ek, o bo, ang nainai nini video no kaisa play khai kunui. Okay, ang nini video no kaisa play khainai, ta ang subscribe khai rinai, ani support idea baksa, one like up khai rinai. Okay, hinkhe komo nung nung khana. So, play wngkha thuk to, kaisa amo nini video no ang play khai toni grana do. Hinkhe vlog banogo, okay, vlog banogo. Santi Debbarma, hello, tamo khobor munai takhuk, munai tabuk nini Tripura o, chini Tripura o tungmani school 6 day bon khaijak kha. Ama haino ani chwrairokni bo school bondo wngjak no, ang bo saimano, but ang tongmani jaga bo belai no tabuk tungmani kok kwrwi. Ayang ni slai tebo yango minus, tini chwng minus 36 degree, sorry, plus 36 degree aswk kutung o jaga o. Ang tongmani jaga o ta. Hingke nungle bahai tong dara sagra de tei tabuk chongmari rok bahai wngkha. Nini khapang bahai, bahai ma tongjak. Sitesh Debbarma, EM ang bo kaham no dara, okay, belai no hambai. Hai Munai, Munai SB Koloi, belai no hambai nono. Good evening, bahai tong kaham de dada, ang kaham no tongo. Nungle bahai tong Munai sagra de do, belai no hambai nung ani live stream phai comment khe man bagwi. Please joto takhuk sono koina muchungo kaisa like khlaina tapok di, saka o three dot tongo, click khe then o jaga like ni options mannai. Like khlai di joto bai option no. My boys YT dara ani channel no subscribe khai ridi, ridi hinoi announce khai gra di dara. Okay, my boys, my boys, SB Koloi, SB Koloi, Munai SB Koloi, please my boys, Kokborok bai baksa bo nung join khai mano. Bini bo YT tongo, ang bini video no play khai tonijak, oko, nini video tabuk play khai tonijak ang. Tai mane, my voice Kokborok YT nini video no ang black khai tini, block khai wngwi tinijak, play khai kono. Okay, tabuk di, thank you so much, one like up khaimani bagwi joto ani bai option no. Khe amo saka, tabuk khe my voice saka, dara ani video no like, okay. Amo khe SB Koloi saka, ang bo kaham no da, kaham no da, okay, belai no hambai. Munai nini YouTube channel rok bahai choli tong tabuk sagra do, nung YouTube channel twi tabuk video rok, kaham kaham video rok dana bagwi chaitok tong. Hingke, video kaham kaham dana bagwi chaitok di munai. Nung bo video kaham dakha khe se kaham wngnai hai dana. Hingke thank you, one like up jotono hambai, belai no hambai, takhuk tei bukhuk songno. Please kisa comment khe di sab sab tong ani live stream bo. Tini actually ang tamo saiman, ani logi borok mai chabai kha, hwnkhe kuai chawi tongkha, hwnkhe ba bo ano kisa chadi hinwi sakha ta, hwnkhe ang bo chai miya, hwnkhe ba ordek, ordek ang chai naikha chakha ta, hwnkhe bo kisa bokhorok mima hai tongo, kuai chamani se, hai se maya. Hwnkhe amo bagwi kisa kisa kachai tongkho, bukhuk rogo. So, sab sab tongkho ani live stream o, please kisa comment khai di. Je katal phainai rok, video no like khai, like khai di, like khaina bagwi option maya, hwnkhe saka o three dot tongo, click khai di, then o jaga like ni option mannai. So, jotono ani live stream o phaimani bagwi belai no hambai. Jodi ani channel katal hinkhe ba subscribe khai di, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina bagwi ta pok di joto bai option. Ao satung ni kok khe sana si kokliya amswk tungkha. Ang tongmani jaga o bo dara. Belai no tungo ekdom ta sadi. O jaga o UP ba ekdom UP Delhi ekdom kachangmani somoi bo, ekdom belai kheno kachango tai tungmani solai bo ta sadi ekdom tungmani amswk kutung. Hingke abo bagwi no, norok kutung satung jora o samung rok khai phano kisa, yaksi yagra thang phano kisa nai thang di, yaksi yagra o satung rok khai phano hai, sorry, samung rok khai phano ta. Tani male, kaisa jaga ni kaisa jaga chwng thangkha hingke sati rok no use khaina bagwi chaitok di. Hingke okay, hingke my boys ta saka chwng tongo dara nini video naiwi. Okay, belai no hambai, comment khai di please kisa, quickly comment khai khe ang comment rak pori mano ta do. Dara nung mai, dara ang mai chana thangmani se. Okay, kok kore, kok kore. Tamo ya mai chaka sakha do please, Onil, Onil bai. Hingke ang pore khe saka my boys kok bai saka dara nukha bai, nukha bai haganai tongkha. Aboni bagwi twigo. Tomo dara nokha bai ha ganai tongkha, acha, acha, nokha bai ha ganai tongkha, aboni bagwi tungo, belai tungo ta na. Okay, hi, hello, Double Gaming, Double Gaming, ang phai phikha. Okay, welcome, Double Gaming, thank you so much, ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. Sagra de bahai samung lai khe miya o horo nung ani live stream bo onek somoi tongkha, hwnkhe ani live stream bo paimani pore. Tai tabuk se jora to nini bahai sal laikha, bahai khe nwng tamo samung rok khaikha. Tai o samung ni gap o nwng bumsuk game rok, video rok upload khaina bagwi chai tongkha, sagra do please. So thank you once again. Hi Eddie Vlogs, dada nini khipui, nini khipui da. Thuro, tamo kok nini amo, Eddie Vlogs, so it's okay, no problem, but abo kaisa funny wngkha ta hai na. So bahai tong sagra di Eddie Vlogs, kaham da tong Double Gaming, belai kaham, okay, belai no kaham. Norokni samungno kaham wngkha khe ang uansukno khusi wngo, norok kaham tongni khusi tongni bas. Hamya samung ta tangdi, hamya yapri ta sele, kaham samung tangdi, kaham yapri seldi. Norokni kaham samungno nukha khe abono ang nukha khe belai no khapang tongthok phaio, hamjagwi phaio. Okay. So, ang pore khe Onil Orang saka muya chakhwi bai tok bahan, are yar ta sana ba muya chakhwi rok khana khe chana muchungo ang. Okay, muya chakhwi rok masa ya norok khe borok jani masa tong saimaya, ang tabuk chana hinkhe saimaya tei koi din pore ang masano, nogo phai khe se ang masanai. Okay, chicken ni kok khai kok kore, chicken khai to chanani se akai kha hima hai. Hai da, haiphano daily le chana nango, tini bo chicken bai mai chao ang bo. Upai kwrwi tei abo sara hai dibo na. But muya chakhwi rok hwnkhe le chana muchung, bole muya godor rok hwnkhe chana muchung ang bo. Chini cha borok ba. Hai da na, hwnkhe pore khe wngkha, okay, Double Gaming wngkha hinwi saka, okay, kok kwrwi, kaham no wngkha na, hwnkhe SB, chini SB Kolai mwnai, SB Kolai mwnwi khe tamjani amsa mwnwi khe ang sai manliya, AD bo, dada kaham de, yes, ang kaham no tongo, AD Vlog nwng bahai tong sakre, Double Gaming, dada, nini video nai khe belai khe ma mwnwi o, okay, tamni ma mwnwi ba ani video nai kha khe, bo video no nai kha nwng. Bo video nai mwnwi khe nwng aswk sakre do please. So kok kwrwi jora jora funny mungna nongo mwnwi namo nongo hai diba na. Okay, Onil Urang, Onil Urang saka, dara borok faltu comment khai ta pori di, khai ta pori di. Ana abo kunu ya, AD Vlog bo ano kisa funny khai khe tini amo si kok hwnkhe. Bo kaham no miya bo amo baksa kaham kaham no kok saka kaham kaham khe chwng bo baksa reply rok rijak ang bini comment rok no bo amo baksa tongkha miya o salo bo. Hingke so koibar ne kunu kok kwrwi nwng samani bo thikno tongo Onil bai. Thank you ano support khaimani bagwi, but AD Vlog bo ano kisa funny khainai mani tamo si kok kisa mwnwi grana hinwi do. Hingke Double Gaming saka live nai khe si ma mwnwi o buini comment pori khe. Abo no ta, abo bi baksa baksa funny swi hai de mana. Hingke kok kwrwi abo jeni sini AD Vlog sa dada belai khe hambai do, it's okay, tamoni bagwi hambai rikhe ang to mungsa bo samung khaiya ko. Tabuk ani kok suru singya ko je ang ani je kok no sanani je kaham kok sanani abo suru si khai ko, just noni comment simi ang pori tongo noni comment rok no hai diba na. Okay, tei My Boys toro tongkho nwng sakhe please My Boys, My Boys, Kokborok YT nini video tabuk play khaijak ang, okay. Eko nini video ang tabuk play khai tongkho My Boys, nini video no ang full watch khainai abo bagwi ang play khaijak tabuk phano. Okay, but tei kwrwi kha. Belai no kolok nini bo ang 5 minutes jora twi play khainai, 7 minutes par wngkha, tei 1 minute pore hwnkhe ang tei kumni jak, tei kumni borok no oro thangsinai do. Hingke dada belai khe hambai. Okay, it's okay, My Boys tongkho dara. Okay, belai no hambai. Nini YouTube channel nwng teibo grow khaidi, teibo kaham khe video rok dadi do. Kaham khe contents banok di. Kaham khe contents pore kono ang to buino sok, but ani jini YouTube video se ang dawi maya tongkha tabuk. Kisa problem nangya tongkha ta hai da na on hingke abo khe My Boys kaham tong dara. Okay. Da Onil saka dara tini ang Agniveer ni exam riwi phaikha Agartala ni. Oh my God, phaikha hingke nwng jodi Agniveer ni exam rikha khe nwng phaikha khe ani o jaga no nwng phainai. But kok kwrwi kaham kok no Agniveer ni bagwi bo ang to tei mungsa sakla kaham kok no. Hingke bahai hingke sakra di nini Agniveer ni wngo, tei mane interview bahai hingke sakra di do. Agartala bo jaga wngkha ang le khus khobor se maya bwle amo hai rok ni. Ang ulta se khus khobor mana tongmani but aboni khus khobor se maya ang khai. Okay, dara ang bai Malobi bai kaijak muchungo. Okay, nini bai Malobi kaijak se bwle hingke nwng bai khe bo bai kaijak na muchung, kaijak ma kaijak nai ba. Hingke nwng kaijak na khe bono sachi rita ang bono khana sai rinai. Kubui langma nwng bwsa kaijak na muchung pho hingke nini bwsai ba tongkha hingke ba nwng bono yakar thang si rini sachi nai tang. Okay, hingke kok kwrwi, AD Vlog, AD Vlog saka dada, date nwng daily da live, dada nwng daily da live stream o khaina hinkhe ang point khainai ni. Ang daily no khaina bagwi sa tongnai tabuk. Kisa din ang live stream o phaiyani bagwi ang kisa mane prai 1, 2 weeks rok wngkha ang live stream o phaijakya. Hinkhe ang ko miyani swkang simi khe ang kisa continue phai tongkha tabuk. Ang sai tongnai ang daily phainani bagwi nwng kok kwrwi. Hinkhe dara nini tini bo kungtwi kok. Ani kungtwi kogoi tong hai diba? Ekdom kabangma da phai tong. Do kok kwrwi nwng nukha khe ba baki sab sab nuk sala ani kungtwi phaimani bukungni. Sab sab tong sakare. Hinkhe exam motamuti hamkha. Okay, kaham kok no. Hinkhe exam rok ridi kok kwrwi nwng phai di. Hinkhe ang to tei bisi somoi kwrwi kha. Tei 2 bosor hinkhe ani paikha ani samung. Bujikha mane ang tabuk je job khaimani tei 2 bosor hinkhe ani job bo ang pension thang phainai. Hoito ba nwng tini manwi phaima pore phano o jaga phaikhe man glak ta. Mane amo baksa malai phano tongmani ta ba, malai phano mano kok kwrwi aboni saka phano phaikha hingkha hai diba na. So kaham kok no phaimani bagwi na. Okay, tini ang leng suka dara, dara da. Okay, tomo samung khlai kha amsuk. Tini, acha, tini ang leng suka dara, dara jao, acha, jaoni bagwi leng suka tini na. Kaham kok no nwng rest khai di hingkhe nwng jodi bisik leng kha hingkhe ba kok kwrwi rest khai di. So, guys, please like khlai di kaisa, sabo sabo to ani live stream o. Hwnkhe 16, 17 viewers, thank you so much guys. Please like khlai kok ani channel no, please o video no kaisa like khlai di, like khaina options maya khe ba saka o three dot tongo, oro click khlai di, dot dot dot, then click yango like ni options mannai. Tei aboni bisingo jodi ani channel o katal hwnkhe please subscribe khaina ta pokdi, sai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi, taki ang protek video upload khaima loge loge norok thani notification sogwi nai, okay? Ang pore hinkhe tabuk tisa ang haino comment pore nai, dara nung khai mai chakha da, ang khe mai chakha, ang just mai chamani pore no live stream o phaio do. Hwnkhe nung le chakha da sakha, CTS bahai tong tei mai rok chakha nung khai mai rok chakha sakha Double Gaming. Hai no sama se, o, it's okay, kok kore ang buji o, ang bo ani self no ang saimano bele na, ani tomo phai tomo phai, tomung tomung, but bukung rok kisa motok oi tongo, saimiya, but o jaga kisa motok o ta. Hwnkhe amo kisa malo jora jora hwnkhe do. Hwnkhe hano sama se, okay, AD Blog, AD Blog tamo saka, bini khe AD Blog, acha, AD Blog dara nwng bahai khe kongrai manjak kha sa. Ani kongrai manjak ya bele, emo kongrai ya. Kongrai ya bukung se mutugo, ang twi thanda belai no nungo bisa, ang twi thanda sara nung se maya hwnkhe. Kolomani somoi o, ang kachangmani somoi bo twi thanda nungo do, ang twi kutung nungya amswk. Hwnkhe kolomani somoi bo twi thanda ma nungo, ang tabuk bo twi thanda no tongo, twi thanda nang twi phai ang. Twi thanda sara nung se maya. Tabuk phano se iko twi thanda ni bothrai bothrai risi rasa ang tongkho. Ang twi thanda sara nung se maya, amborok khe hor kaham dara, amborok, okay, hor kaham mwnai orang, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi, hor kaham dara, dara mwnai, mwnwi mwsai phuru di. Ari ang bahai khe mwsai phunuknai ba sagra di do, ang mwsana bo rwngya hwnkhe. Ani mwsamung naina hwnkhe, ani channel o thang di, channel o thangma pore hwnkhe ang kaisa kainwi short video da tongo, short video bo nung nuknai mwsamani rok do. Hwnkhe thangmani pore khe kisa comment khai yakarna bagwi ta pokri ta comment khai kabdi bahai wngkha. Do, hwnkhe hi guys, thank you so much, ani live stream phaimani bagwi joto viewers takhuk tei bukhuk songno. So please kaisa like khaidi jotono jani jani, like khlai hwnkhe ba like khainani options maya khe saka o three dot tongo, oro click khaidi, then like ni options mannai o jaga o like khaidi. Tai ani channel o kwtal hwnkhe ba please subscribe khaidi, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi joto ani bayap song takhuk tai bukhuk song, Kisan Production nung tera tongkho please ano sagra di. Ang pore khe Onil saka hor kaham tara, okay, hor kaham, Sitesh saka EM chakha, chakha dara, ang bo okay, tamo rok mai saka Sitesh mwnai sagra do please, Oni orang dara nung tamo khai emne. Ang tamo khai emne nung thajingo kok saka bole, nung thajingo jeni reply, jeni ano questions khai, aboni ang nono reply dikha, er mane nung buji di ang tamo khai. But social media twi ang kokno ang tei bagi khe khulugwi saliya Onil bai do, nung buji di ang nono bo kokno sawi dikha do. Hwnkhe nung thajingo tamo ano kok sung, nung ano bo kokno sung, hwnkhe ang bo kokni no nono bahai khe ang reply dikha. Hwnkhe abono nung buji sidi ta ang tamo khlai tong do. Hwnkhe ang bo YouTube channel khuluknai dara, okay, it's okay, khai di, khuluk di, kaham kheno successful wng di, ang support tongo, ang nono support khainai, okay. Sida saka hor kaham dara akon, okay, dara no belai no hambai ani live stream phaimani bagwi, kok kwrwi, nung jodi thunani muchung khe bo thudi kok kwrwi, no problem, relax khai di, hai de na, kaisa ni khoroksa ni live video thangwi konoi ang gonta gonta tongmani swrai, aboni swrai ba nwng nije relax khaimani abono kaham hai de na, relax khai di kaham khaino, tai khana phungo dakti bachai konoi, tai nini study nwng je porasona khlai tongmani eba nwng je samung khlai tongmani o samungno kaham khai samung khai konoi nini din lainani bagwi chaitok di nwng buji khe da, Sitesh takhuk, belai no hambai nwng ani live stream phaimani dara nwng army khaio hai da, abo to ang saimanya army da khai army khaiya, but ang army khlaiya, ang kaisa normally samung tongo, hwnkhe ang to jekuno baksa baksa mane kaisa kaisa tongo ki ang tomo samung khlai o joto kokno ang live stream ni bisingtwi sawi manya, ano nakarjadi, hwnkhe bas ang musukno sanai, ang musukno sanai ki ang kaisa samung khaio, just part time job khaio tei mungsa khlaiya do. Hwnkhe tei kunu to ang sawi manya, dara ani channel no subscribe khai di hin sagra di. Please, okay, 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 ang nini channel no, ang nini ongno ang kaisa pin comment ri dinai. Okay, my voice Kokborok. Hi, hello guys. Onil, ang khe tai tamo, Sitesh bai, please my voice Kokborok YT bini bobo kaisa vloggers no bini channel no kaisa subscribe khai rigadi please. Hwnkhe Onil Urang bo, hwnkhe tei jotono please AD Vlog bo norok chajak kha hinkhe ba, hwnkhe norok please bini video no nai di, amphuru khe bono kaisa subscribe khai rigradi, bobo support nangwi tongkha, hwnkhe chwng jotono pal khai Tiprasa bai Tiprasa ba support khaiya khe sabono khaina ba na hai de. Hwnkhe hi guys, no, please comment khai di, tei joto nainai, nai tongnai takhuk tei bukhuk song. Please subscribe, sorry, like khaina mugwi ta pokdi, please like khlai jadi, like khaina options mai khe saka o three dot tongo, click khai di, tei yango like ni options manai, o jaga like khlai tongnai. Tei ani channel katal hinkhe ba jotono koijao, please subscribe, Katal hinkhe ba please subscribe khai di, tai subscribe khaima loge loge bell icon no click khai di please jotono. Joto takhuk tai bukhuk song bahai tong bai lai, hambai yapharo ani live stream phaimani bagwi jotono no, please kisa comment khai di sab sab tong. Belai no hambai 35 viewers, 11 like, one like up, thank you so much. Joto ani bayap song no one like up khlai mano belai no hambai. Double Gaming munai saka like khaijak, like khai baijak, like khai baijak. Okay, kok kwrwi je khlaijak ano khai di hinwi sao tang 49 viewers, 11 likes sudu hwnkhe. So thank you. So guys, please tongari once again, once minute do. Ang kisa So thank you guys, thank you so much. Ang bwkha tongmani bagwi ang kisa busy wngkha, ang bagwi ang ma thang phaikha. So belai no hambai, ang live stream phaimani bagwi sab sabo tongkha nai dara nini live tongni kotom samani poila sibi ang ma porinai comment kisa parang thai comments amni khaina my voice sakri please. Okay, Double Game like khaijak belai no. Okay, my voice dara, dara nini live belai no naithogo. Okay, belai no hambai nono ani live naithokmani bagwi, naithokjakmani bagwi. Tei ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. So thank you guys. Okay, Eddie Vlog, au dada nung, au dada ung le nini big fan se, ang le nini big fan se. Okay, belai no hambai. Belai no hambai, Eddie Vlogs nung. Nung ani big fans wngmani bagwi ang bo belai no nono hamjago, nung ani live stream phai kok kaham samo educational video khlai di, next generations ni churai rok no kaham swrwngna, swrwng mannai jat. Okay, okay, belai no hambai, belai no hambai Indian Army, Indian Army, nung army da khlai sakha next nung ano sakha please. First of all, ang nono thank you hinna muchungo. Tamni himale nung kaisa ano kaisa belai no nangkukmani kok saka, belai no kaisa kaham kok saka, educational video swnam di hinoi ang swnamnai, ang chaitoknai, please ang nung ani video o thangwi kono kaisa comment khai di, take ang muituk manani bagwi nini comment no porikha khai do. Buji khe da, kaisa comment khai di please, Indian Army je swijak tongo ang nono koina muchungo, comment khai di, tabuk nung jemon comment khaima kheno o jaga o thangwi kaisa comment khai di do. Hwnkhe ang chaitoknai nini kokno twiya kono ang kaisa video swnamnani bagwi, tabuk ang kaisa video swnamjak tongo, o video upload khaimani loge loge ang kaisa kaisa YouTube ni video banoknai hwnkhe komse kom content no swinani, content no tikhlainani, research khainani aborokno twikha hwnkhe prai 1-2 din nangwi thango. Abo se kabo nango do, ang pore khe teisa ang abono edit khainani bagwi ba jora bo amswk mansukya hwnkhe 4-5 din nangwi thango. Hwnkhe belai no lewi thango ta. But ang try khainai ani jeswk jora wngsa ang try khainai do, ang tabuk kaisa video banokmani hwnkhe ang takhukno edit khai piya kho abono. Hwnkhe o video hwnkhe tamo ani life ani icha tabukni je takhuk tei bukhuk song. Jephano borok kaham khai di ya hamya khai di, borokno kaisa kok sakha khe no ani life ani icha nung sanai sabo je omohai kok je sanai rok borokno ang kaisa, borokni bagwi kaisa ang topic swnamjak tongo ta. Hwnkhe o video ni twiya kono hwnkhe norok nai ridi ang takhukno o video no upload khaiya kho. Do belai no hambai, Indian Army, thank you so much. Please kaisa like khlai di, like khaiya kho hwnkhe ba. Tei ani channel kwtal hwnkhe ba subscribe khai di please. Khina da muchung dada. Oh my God. Haiya ang kisa manwi kaisa nahana thangmani si. Do ani dol phaikha hwnkhe ba manwi kaisa naina thangma tang. Bano hintu hwnkhe ba show the meat. Okay, tomo I show the meat. I show the, hello Mithun da, nini live nukhai no ang comment khayo, comment khayo, you comment khayo. Tongmaya, tongmaya as nung nini bai Dipali se. Ang nini bai Dipali se mone. Okay, bai, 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 ang bujikha, ang saimankha, ang muituk mano nung ano miyabo comment khaikha yang twino. Hwnkhe bai, thank you so much. Ang nono kaisa kok sanani muchungkha, nung je video o comment khayo, nung ano kaisa miya question sungkha. O questions ni ang bo kisa doubt wngkha, hwnkhe ang tini nai naikha, hwnkhe tei nini comment bo ang nukha o jaga o bai do. Ang o video no ang actually abo o video no ang upload khaimani mane khe tamo kaisa bai abo ani kaisa problems tongmani o dinni salo, hwnkhe thik ang same dress no chumjak wngkhana, same dress ya, kintu believe in tamo swijak yourself, omo haino swijak o t-shirt o jaga bo, but t-shirt ni color omo hai, hai da bai. Hwnkhe o dino ani logi song bai no ang kisa upset feel wngkha, ang belai no apsus wngkha o dino. Hwnkhe aboni bagwi ang kaisa oboni video banokjakmani ta. Hai diba na, hwnkhe But kok kwrwi abo ani past video. Hai diba ang bono ang saimano o video ang upload khaikha hinkhe abo ano bui kaisa kaisa hamya comment khainai tei abo belai no chaya wngnai. But abo o jora o to tabuk to ang amhai rokno abono yakar baikha. Hinkhe phainai bwskang salo ang saimanya bai ang actually do tabuk ang sana thangkha khe ani tei 2 years chakri tongkho. Ani tei 2 years ni jototok ang ani chakri paiyasak ang o manwino tei tangliya hinwi ang somoi tangjak. Borok somoi tangjak sanani bai nwng comment khaidi bai nwng tongkho hinkhe o somoino ang Udaipur ama, Udaipur Matabari oro thangkha ang somoi tangjak ki ang jesuk pension phaiyasak ang o samungno tei tangliya. Ha, tei kaisa manwi ang tangnai, tei kaisa ang tangwi mannai, but abo bo tabuk khe ang mane tangya ta. Totally se ang tangliya, but abo hwnkhe ang yakarjakya ta. Haiphano ang tangya, hwnkhe abono khe ang tei tangliya, amo se kok wngkha bai do aboni past video. Hwnkhe ani khe bisek kok sanani rwngya sei, norok joli phano mano do comment khaimani bagwi kok kwrwi bai, tamni jolina tongba bai, nono ang belai no se hambai yapharo nwng ani live stream phaimani bagwi. Guys, thank you so much. Please like khlai di ani video no. Hwnkhe ang khe Smooth Miura Singh, Sobor, sorry, Sobor Miura Singh. Hello, Sobor Miura Singh. Thank you so much once again. Ang job da manno aro. Okay, ang job da manno. Hinkhe abono kaisa problem wng thangkha ta. Hinkhe ang tabuk tom sanai, ang job da manno, ang part time job khaini sakang khe, tabuk ano, tabuk baksa baksa ano swngo, ano bagwi kaisa job naitok di, baksa ano job nai, mane aboni bagwi ang sorry do. Hinkhe ani oro, ani jaga kuno ang kebono job riwi manya, tei ani thani kuno bo kwrwi. Hinkhe aboni bagwi ang nakar sano. Ta joli di, ang kebono job riwi maya. Actually, abo sana thangkha khe tom sanai ang tabuk. Hinkhe ang to, but saimano norok bo oste oste khe ani live video phai tong di. Hinkhe saimano ang tomo samung khai actually do. Sosita Debbarma, boroni nwng. So first of all, thank you so much. Sosita ani live stream phaimani bagwi chini bukhukjwk, bai da ringnai na munai da ringnai Sosita no actually to bukhukjwk no. Haiphano kok kwrwi bukhuk belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Ang khe Komolpur ni, hinkhe nwng hinkhe boroni wngkha, please do sagra di ano, mai chago, chagorana do, mwnai, okay bai mai cha di, but ang thaichungo je nini kok ni twi reply dima nwng saida mankha, nwng bo bujikha bai, nwng miya ano kaisa question swngmani, o question ni answer, even nwng tini ano kaisa comment bo khaikha o video ni twi ya kona hai da, hinkhe kaisa ya nwng kainwi kaitham comment khaikha, hinkhe ang o comment no ang reply to khailiya, but ang tini no ani live stream o nwng phainai ang khe mankha. Ang bagwino ang reply, aphuru no ang reply risiyo hinwi ang chongkha ta. So, thank you guys, ani live stream phaimani bagwi please, joto takhuk tei bukhuk chwngno ani kaisa koimung, channel no jodi chajak khe bo like khai di, like khainani options mai khe saka three dot tongo, dot, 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 three dot tongo, then click, then yango like ni options manai, oro click khai di, like wngwi thangnai, tei aboni bisingo joto takhuk tei bukhuk chwng, please ani channel no katal hwnkhe ba subscribe khai di, Bisramganj ni dara. Okay, Bisramganj ni dara belai no hambai. Bisramganj o ang agi rogo bo thangjak, agi, mane, tabuk bo thango no haiya, but sudo Bisramganj no thangnai hinwi ang agi rogo bo thangjak no, ibar chuti phuru bo ang thangjak, but jagani mung ang pogoi thangkha, ani kaisa dol ni nogo thangmani. Hinkhe Bisramganj bazar ni gana o kaisa school tongo, o school ni pogoi thangkha ang tini bai 14, 15 years ni sakang ang o jaga thangkha. Oro thangkha ang next state level game thwngna bagwi ang thangmani ta. Hinkhe belai no hambai nwng ani live stream phaimani bagwi. Double gaming tamo phunukha nwng obo mobile ahai kai tei body rok khai phunukha saimanliya joko kwrwi. Hinkhe bahai tong secretary mwnai, bukhukjwk Susita Debbarma bukhukjwk bahai tong secretary do please. Double gaming, okay, my choice Kokborok, dara nwng twidu o de phaikha. Ang twidu o phaikha. Hinkhe even ani logi songni nok bo ayang no twidu phaisingo no do. Hinkhe nwng twidu bo parani sakra da ano. Nwng twidu, ang twidu o thangkha. Twidu o kaisa jaga o ang donation ni bagwi thangkha do. Ang sanai nono tom jaga se mani, o jaga o khoroksa chwrai chikon te Ompi o, mane Ompi bazar o bini baba ni 13 din ni bagwi bikha berwi tongo wansa rokni thani. Hinkhe abono chwng nugwi horsani bisingo no, mane jephuru nukha ang aphuru no chini kaisa NGO tongo, NGO ni mung hinkhe Tiprasa Sengkrak Motha. NGO ni mung hinkhe Tiprasa Sengkrak Motha, norok khada khanakha. Je khananai please kaisa like, kaisa khanakha hinwi sadi. Oyang twi khe ang o jagani founder, tai ani appointment khe office in charge ta, ang office secretary do. Hinkhe ayang twi khe chwng jephuru ang chwng nugo, abo loge loge no chwng kaisa group message khaiya konwi, tai urgently meeting khaiya konwi, 10 dini khe ang nijino thangkha, thangkha kaisa gari reserve khaiya konwi, gari kupulum ang, mane ang no thango, Ang saichung no aphuru nogo kebo kwrwi ba, chuti o kebo kwrwi ba, ang saichung no thango. Tei rang homani to mane donation to chini mothani, chini sengkrak mothani hoito no ribo do. Hinkhe bini oro thangwi konwi tere dino, bini babuni tere dino je nangmani prai chwng mairum 100 kg, haidiba dal, alu, kobi, phantok, hinkhe ang moso, piyaj, amoro chwng je nangmani thangwi konwi chubachu khlai khe bini nogo thangwi ta. Belai no mane apsus wngkha o dino. Tei o dino ang o jani local neta rokno aboni borokni twibo ang kok saka, hinkhe borokni ration card APL hinwi khanao, hinkhe o APL ni kokno bo ang borokno sai khna rikha. Aboni pore hinkhe bebak chini buma bodol song bo thangkha, chini Tipra Mothani borok bo thangkha, ang thangmani pore. Da ang borok bo thangkha, kono bono chubachu khlaiwi kha. Hinkhe nwng saide mankha ang saimanya. Hinkhe aboni pore khe dara nwng twi thangkha, okay, abo bai khe Lakshmi Dhan Para, para ni si ang dara. Okay, ang to siniya hai phano. So kok korai mwnai, mwnai boys Kokborok, hai phano hinkhe Gojen Tripura, hi dada, hi dada, bahai tong sagra, ang kaham no tongo mwnai, mwnai Gojen Tripura, nwng bahai tong, hambai yaphar nono ani live stream phaimani bagwi, ani video no like khaiya khe ba like khlai gani kaisa please. Gojen Tripura AD Vlog. Okay, AD Vlog, thank you, nono belai no hambai. Abo Gojen Tripura, khuna kha dara, okay, khuna kha hai diba, hinkhe kok korai khana kha hinkhe ba belai no hambai. Ang o jagani founder ta, hinkhe office in charge ang actually samungo hinkhe. Sobita Tripura, hello, hi, hello, mwnai, bukhukjwk bai de ringnai na, mwnai de ringnai ang saimanliya, but bukhukjwk belai no hambai nono ani live stream phaimani bagwi, tini nwng first time phaikha na ani live stream o na, bukhuk Sobita, hinkhe please video no kaisa like khaidi, joto ani viewers no koina muchungo, like khainani options manya hinkhe ba saka o three dot tongo, oro click khaidi, then yango like ni options mane like wng thangnai, tai ani channel katal hinkhe ba please subscribe khaijadi. Hwnkhe subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi, taki ang protek video o viral khaio, nong thani notification sokbainani bagwi. 42 viewers, joto viewers no koinani muchungo please bahai tongbailai norok. Hwnkhe jotono kaham no tongbailai hino kha khlaio tabuk belai no sal bo kutung, sal tungphai tongmani jora. Hai diba hwnkhe sal tungphai tongmani jora ba kisa kisa naiwi tongdi samung khaimani jora rogo, tani male belai no sal tungmani jora hwnkhe ba chini heat, over heat wngwi phaio chini bokhorok rogo, hwnkhe aphuru bokhorok mihimbai khe klainani tola rogo amo chances tongo samung khaiphuru rogo, je mansak bokhorok rogo ri khawai akono samung tangnani tupi rok hwnkhe samung khainani bagwi chaitok laidi, tai kaisa jagani kaisa jagao yapri serkha hwnkhe o jaga rogo bo kisa umbrella eba sati rok twi akonoi yapri serlai kisa tongdi. O samung norok jotono khainani mano abo ang sana nangya, ani sanani kono mane kwrwi, but teibo ang sanani muchungkha ang otwi ang sana tingkha to, aboni bagwi se dada ani allergy bangmani buini yaksi kisa nangkhe se kotor wng thango. Tamoni ba mo buini yaksi tahano nangma ko buini yaksi ta phrangdi ta. Buini yaksi ta phrangdi ta. Hinkhe amo pore khe Gojen Tripura saka subscribe like rikha dara. Okay, belai no hambai subscribe khaimani bagwi. So thank you so much. Hinkhe Double Gaming tamo khainai? Tamo khaina, kunu khainani kwrwi abo ta mungsa saimaya nini sago allergy tongkha hinkhe. Hinkhe allergy ni to ang saimaya aboni bithi bahai do. Ang bo waisa phano saimaya ko Bhagwan ni, Kaitor Bhagwan ni asis bai. Ta phano ani sago to omo hai wngya ko saimaya phainai bwskangni salo tomungno. So ang dua khaijago Bhagwan ni thani omo hai ta wngthok. So thank you so much, Aristina Debbarma Chetri, Aristina Debbarma Chetri, you don't reply me. Okay, okay, sorry, sorry, sorry. First of all, I'm sorry and thank you so much for coming to my live stream. Ang nini comment no ang porinai saka thanga konoi. Aristina, nini comment ang nukya belasa buko. Ang nukya belasa buko nini comment kaisa bo phaiya. Ang, I will try to see you comment. Ihi, nini kokno ang reply, nini comment ang nukya, aboni bare tei kunu comment nukya, ang onek comment pori naikha do. Mane onek, onek saka o ang thang naikha. Onek saka o ang thang naikha, nini comment manya. Sorry, aboni bagwi, please, ang nono koina muchungo. Aristina Debbarma, tei bukhuk Aristina, bukhuk Aristina Chetri, please, ang nini comment ang manya kho do. Ang tabuk se mano, just mo se first mano, amo ang pori jakha. So, hai phano nwng teisa comment khaidi ano, nwng tamo jani kok saka. So, thank you so much, ani live stream phaimani bagwi, Malabi Vlogs saka, hi, hello, hello, Malabi ji, kaisa hai aur bataiye, Sobita Tripura, ani date of birth le 15/12/2000 se, okay, 2000 se, hinkhe ba, Onek kusu si hinkhe ba, bukhuk mwnai no ma hinai. Okay do, au mwnai le kwlainai, ahai no wngnai do. Kok kwrwi mwnai Sobita, nwng boroni khe sagra do, please nini para bo jaga, bo jaga ni nwng bo jaga tongno twi ano comment khai tongkha, please sagra do. Hinkhe all of you guys, thank you so much, like up khlaimani bagwi belai no hambai joto bayap songno. Please like khlai di, comment khlai di, kok sadi amo baksa. Ani norokni comment ma hwnkhe norokni comment bisingtwi ang kok ma sakhe belai no khusi wngo. Hinkhe Khumbar, Khumjar Debbarma, hello Khumjar, belai no hambai ani live stream, ani live stream o phaimani bagwi. Bahai tong sagra do, mairok rwchakha sari pangni. Hinkhe tai bo class rogo pori tong, please, oi khana khe Aristina Debbarma Chetri, nini para hinoi sungjak dara. Acha, nini para hinoi sungjak na? Okay, ani para hinkhe Komolpur ni ta, but ang o comment no maya do. Nwng judi nainani muchung khe ang nono phurungnai ani wngkoni bisingtwi kheyoi. Nwng nijeno nainai di mwnai, ang nono phurungnano mani, PC ni bisingtwi khe nono ang phurungnai. Nini tamone, nini para hinoi sungmani do iko. Aboni saka o nwng kaisa comment khaikha umo. Okay. Amoni saka o nwng mo comment khaikha iko. Do, amoni pore khe nini kunu comment ang manya, please nwng mind ta khlai di abono. Ang kunu comment nini nukya kho thaijwng ang onek saka o thang naikha. Tamjani ang phaiya samya nini comment ang nai naikha iko kaisa jaga bo kwrwi nukha na, kaisa jaga bo kwrwi iko. Do, hinkhe ang aboni bagwi ang extremely sorry bo hinai nono ang. So, ta joli di, nini ang somoi moto nini comment ang reply rimaya ni bagwi, like, like, done, done. Okay, thank you, my boys, my boy, dara, dara nwng ani video da nai tongkho, ang tabuk nailiya, thaijingo nai tongmani paikha nini video, hinkhe ba ang back khai rikha do. Hinkhe Malabi Vlogs, Malabi Vlogs, Malabi Vlogs, Double Gaming, please chini boys, my boys Kokborok YT bo baksa join khai di. Hinkhe bini video nai di, hinkhe YT, my boys Kokborok YT nwng bo borokno reply khai di, borokni full video watch khaimani pore, buji kha da? Hinkhe Double Gaming, Aristina, nwng tamoni chalak sa? Okay, nei chalak saya, baksa jora jora bo do. Chalak saya do, jora jora o comment khaio, but comment phaiya wng thango ani o jaga o ta. Kunu ya kunu kaisa ni karonoi mistake wngwi thango ta, buji kha da? Aboni bagwi se. Hinkhe bo comment khai kana kubui no, bo bo chalak saya na ta. Do, hinkhe tani mane bini comment ani sani sok paiya ba, no, tekum jaga o YouTube rohorya na ta. Aboni bagwi se do. Hinkhe abo chalak ni kunu kok kwrwi, norok abono mind ta khlai di do. Thank you so much, Golden Tripura, nini samung no ang belai, belai chajao dada, tei bo samung kaham kaham, samung kaham kaham manthok. Okay, Golden Tripura, belai no hambai nono, nwng ani samung no chajakmani bagwi. Thank you so much. So, nwng boroni wngkhe mo sagra de, please, ang nwng ano sala sakamo abo, ang just pogwi thangkha. So, belai no hambai nono hai phano, hinkhe bahai tong sagra de, nwng kaham da tong, Golden Tripura. Amo pore hinkhe like khaibai di everyone. Okay, like khaibai di, please, like khainani options maya khe ba. Saka o three dot tongo, three dot tongo, click khaidi, then o jaga like ni option mane like khlai di. Hingkhe tai ani channel o katal hingkhe ba please jotono ang koina muchungo, subscribe khai di. Subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di, jehetu ani bo motivational eba educational channel. Ang joto jephuru kaham, jephuru ang video upload khaio, first notification nini thani sogwi nani bagwi joto ani bayap songno. Okay, thank you, Sobita Munai saka Sabrum, Sabrum South Tripura ni, Purbo Sabrum, Thirok Rojaya Para. Okay. Sabrum bo ang ekbar thangkha. Toni ko Sabrum thangkha mo bo. Yes, yes, Sabrum bo ang ekbar thangkha do. Ang no sai khani dinai. Kaisa jaga o wngkha charai chikon te achaimani pore kheno bohok kotorma wng thangkha da. Nwng ani kok khanaya tong Sobita Munai. Kaisa Tripura ni nogo no thango ang. Ani Tripura bo kaisa tongo, friend tongo o jaga o. Ani friend ta. Nurse khaio bo ang bini, actually bini mung tamo se mani ang pogwi thangkha. Ang tabuk just bokhorok kaya wng tongkha ta. Hingkhe ani friend tongo bo to. Hingkhe bono to ang nukya kho, just friend se bo baksa ang tani mokhe bini bwsai bo ang hai kheno samung khaio tei kubuni jaga o, hingkhe bini bwsai ni twi yakarwi chwng bo baksa kok salaimani ta, hingkhe sinilaimani ta. Hingkhe o charai ni je bohok chikon te tini bai 2 years sakangni, 3 ya 4 years sakangni kok amo. 2 years wngano. Hingkhe aphuru chwng bini nogo thangkha, bini nogo thangkha chwng bono donation khaina thangmani, hingkhe bongni bank account bo thik wngya. Hingkhe bongni bank account no chwng nijeno thik khaikha, bank o thangkha chwng bini buphano twlangwi, bui bini buphani account o rang rohormani o charaini, o charaino donation khaina bagwi, phiyaba bui rang rohormaya, tamni bagwi bini babani account miliya, thik khe wngya ta, mane, IFSC code bai baksa miliya. Hingkhe chwng nijeno bono twlangkha, bank o thangkha, thangkha konwi account thik khaikha. Hingkhe thik khaimani pore chwng bono bo donation khai kabukha ta, mane chwng bono sahajyo khai konwi kabukha Sabrum bo. Hingkhe norok saida mano ang saimaya. Hingkhe Pulung saka dara tamo khai tong. Okay, Pulung belai no hambai munai. Nwng tamoni ano call khailiya se tini ang nwng free da tong hinwi ang nono message rwmani, but nwng kuno reply khailiya, ani message naisio nwng. Hwnkhe ang kaham no tongo, nwng bahai tong sagra di. Hwnkhe mwnai Amuli nwng mai da chakha, mai da chakha, ang to mai chakha, nwng le mai da chakha sagra do. Hwnkhe hi, hi boys mwnai, okay, Pulung, mwnai chakha bachwi, bachwi mai de chakha, okay, bachwi mai de chakha, o bachwi mai de chakha sagra do, please, sabo wngkha, bachwi mai de chakha sagra do, please. Hwnkhe my boys Kokborok sadi bai Malabi, okay, Malabi borok saka, my boys Kokborok, please join me, full support do, okay, Khumjar Debbarma, chini bukhukjwk Khumjar saka, EM kaham no dara, tabukno mai chabai drop ang hinkhe class 12 porio, pori tongo dara, dara nwng khe kaham de tong? Yes, ang kaham no tongo mwnai, bas, Kaitor Bhagwan ni asis bai kaham no tongjao. Bwskangni salo tongmano saimanya, but tabuksa jora tei khe kaham no tongo. Norok bo kaham kwrwng kheno tongja di, hwnkhe nini porano nwng khiyal khai di, kaham khe pori di. Class 12, class 12 o pori tongo nwng, hwnkhe nini bwskango nwng je nini kunu mungsa da mungsa nwng uansugwi tongkha na mwnai, ki ang ani bwskango ang normally tamo mane B.Ed porinai, MA porinai, amo hai nwng uansuk tongkha na, eba nwng nursing wngnani bagwi uansuk kha na, eba nwng engineer wngna bagwi uansuk kha na, but je kaisa uansugo, obono nwng focus khai di, je samungno nwng uansugo, o samungno nwng focus khai di, je samungno nwng focus khaio, abono nini opportunity, abo nini opportunity, ang o samungno khai painai hinwi nwng uansukya, kunu samung khaiya khe kunu dino give up wngya, kunu dino chwng fail wngya, hai da na? Hwnkhe aboni bagwi jeno nwng aim khaio, abono nini samungno nwng kaham khai khaina bagwi chatok di. Hwnkhe tei kaisa kok ang sana muchungnai nono, nwng samung kaham khaina bagwi thangkha hwnkhe nini ukologo bui phainai, nini yaksio phainai, nini yagrao phainai, bui nono hamya khaina bagwi chaitoknai na chaitoknai. Abo joto borok ya, baksa baksa borokni thani amo hai phaio, but amo hai jaga rogo kisa khel khai di. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe buini kokno life o phaiya kone buini kokno amswk believe ta khlai di. Nijini ma baba tai nijini ma baba tai nijini bwta, nijini apon bwta, apon buphayung tai nijini life partner. Life partner mane je nijini bwsai. Amo hai borokni bade tei baki borokni kokno amswk biswas khainani kok ya. Kaham kokno hwnkhe khana di, hamya kokno hwnkhe yani khana di, yani par khai di, amo hai khe. Bujikha? Hwnkhe kha kwrwi nwng kaham khe pori di, nini porano nwng naithok khe talna bagwi chaitok di. Okay, Double Gaming dada, nwng tamoni bwrwi rok no support khaisa, lachio, lachio thangkha ang. Okay, support khaimani ya ble mwnai, support khaimani ya. Abo ang jotono support khaio. Ani thani kunu chala kwrwi, ani thani kunu bwrwi kwrwi, just ang chongo bo khe bo Tiprasa. Bwkha jotono no, joto bukhukjwk songno ani bai, ani mwnai, ani friend jotono ta, hwnkhe chwng, ang jotono no hamjago, I love all of you. Bo kunu lady wngthok ya, boys wngthok ya, jephano wngthok ta na, but ang jotono no support khaio, jotono hamjago, hwnkhe ang bono support khaimani kok ya, but bo je samani abo bo rohor kana, phiyaba ani thani command sok paiya ta, amo si kok hwnkhe do, mwnai ta joli di nwng aboni bagwi, lachinani kunu kok kwrwi, ang nono bo lachimani riya ble. Tani male bini bo mistake kwrwi, abo bo command khaikha na, but ani ro sok phaidi na ta, ang o kok si sao do. So, Double Gaming, please, aboni bagwi mind ta khlai di. Hwnkhe my boys Kokborok saka ani channel o comment khai di bai Malobi. Okay, Malobi ji nwng bini channel o comment khai di po. Roton Jamatia, ata nini para boro bo. Okay, ani para hwnkhe Komolpur ni, nini para hwnkhe boro hai phano. First of all, thank you so much, Roton Jamatia, takhuk Roton. Nwng ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. Please like khlai, kongkhe bo like khlai di kaisa, ang nono recommendation khainani muchungo. Tai ani channel o katal hinkhe ba subscribe khlai di please. Roton, nono belai no hambai ani live stream phainani bagwi, haino hai ang bai join khai di ano, ang tamo saka join khai di nono ang khainai do, my boys, my boys mwnai. Okay, mwnai nwng sakang bari bini channel o habya konoi subscribe khai di, ampore khe bo nini ani LV ni, ani live video ni pore hinkhe bo nono full watch khai kono support khainai. Tabuk no nwng jodi bono nwng thang kono subscribe khaikha bole, amo pore khe bo nono loge loge no subscribe khai rikha khe o subscriber bisi tongya, abo unsubscribe wngwi thango ta mwnai do. Hinkhe jodi at least 5 and 3 hours ni pore, YouTube no sao, 24 hours ni pore reply khaina nango. Hino, aphuru jodi reply khaikhe tamo nini at least ekta video, full video watch khai naimani pore hwnkhe kaham wngo ta. Okay, blue ridi. Okay, ang nono blue rinai, blue rinai. Amo pore khe comment phaikha, my boys Kokborok mate, au bai Malobi. Okay, my, okay, Gajan Tripura. Ang bo kaham no tongo dada. Okay, belai no kaham, kaham khe tonglai di do. Comment khaimani bagwi belai no hambai. Nwng tamo samung rok khainani bagwi uansuk tong, eba tamo samung rok khlai, please sagra de Gajan Tripura. Nokha Arista Munai saka, job da khai dara nwng? Yes, ang job no khai munai, ang job no khai tongjao. Nwng le tamo khlai tong, tamo rok khlai, bo class rogo pori, please, te sagra de ano, Arista Munai sagra de do, please. Ang pore khe Malobi, oh, ho, dada chula kaham, dada chula kaham dana kham. Oh, dada chula ka, sabo bo dada chula kaham, nwng da Malobi, Malobi ji, Andasa nwng ano saka hwnkhe ba belai no hambai nono. Thank you so much ani mwnai, mwnaiti. Hwnkhe Roton Jamatia saka, dada nini para boro, ani khe Tuidu o, Tuidu o kaham de? Ang kaham no tongo, ani para Komolpur, nini Tuidu bo para o sagra do please ano. Hwnkhe Pulungti Phudi, okay, Malbi Vlogs, ye Pulungti Phudi, abo hwnkhe wngkha tamane Amuli Mwnai ni channel do, nwng bini o channel no subscribe khai di. Malbi Vlogs, ang nono samani, hwnkhe amoni pore khe, oi bachwi ani mo channel no subscribe khai ridi. Okay, ang mwnai nini abono ang pin comment o rinai do, waisa ekbar. Hwnkhe My Choice, My Choice Kokborok ang bini obono change khai rikha. Hwnkhe please norok khoroksa no khoroksa support khai lai di. Hwnkhe blue nangkhe sadi ang blue rinai do. Blue nangkhe sadi Malbi Vlogs, oi dada nwng chula hamu. O mwnai, nwng bo buri na, buri hamu no. Acha, Malbi Vlogs nono kaisa kok sana muchungo. Ano tini kubui langma sabo ta. Bai Malbi bai se ang kajak sinai bre hinui ano sabo tini. Hwnkhe bo tong thungo ta, hwnkhe Rock Debbarma, hello dada, hi, hello, welcome, welcome brother. Thank you so much, ano live stream phaimani bagwi bahai tong sagra de, Mister Rock Debbarma. Kaham da tong, hwnkhe Malbi Vlog saka like khaibai di please, all takhuk song please. Okay, belai no hambai ano support khaimani bagwi. Pulungti saka, oi bachwi ang Pulung se, mo channel no subscribe khai di. Okay, jotono no hambai, subscribe khai di chini mwnai Pulungti no, hwnkhe bini channel no, bini comment no ang pin comment o riwi rikha, hwnkhe nok jotono subscribe khai di, khoroksa no khoroksa support khailai di. Aboni bisingtwi Jonali Debbarma mwnai Jonali phaikha, hi, hi dada, hi mwnai, haino hai nono hambai yapharo ani live stream phaimani bagwi. Bahai tong sagra de, mairok rwchakha, mairok rwchakha sagra de mwnai Jonali Debbarma, please. Khumjar Debbarma saka, pa dada nwng ani bwkhani kok sai rikha, sai rikha, hambai dada nwng ani bagwi kaham kok samani bagwi, hambai ribo ribaiya dada. Nwng tai bo khuchi kuchugo katho. Okay, thank you so much mwnai, nwng ani bagwi pray khaimani bagwi, ano wish khaimani bagwi, thank you so much, nono belai no hambai. Abo sai nwng wngthok ya tei kubuni bukhukjwk wngthok ya tei kubuni takhuk wngthok, ani samung no omo hai ang buini khuchi mankha ang khuchi mano, kaisa Bible o swijak tongo, khoroksani buini jibono phano buini hamkrai mane, buini khuchi no nugwi, buini dukhu no nugwi ta mwnwi di. Okay, buini khuchi no nugwi mwnwi di hinwi sajak tongo. Nwng nije mane wngkha, sakni slai nwng buino hamjak di, nono hamjaknai bo naikhlai tongnai, eba nono hamjaknai bo o ha saka o phainai hinwi kaisa Bible o swijak tongo. Amo bagwi ang o kokno ang belai no care khaio. Ang to Christian ya, ang bo Hindu no, hai phano ang jora jora o Bible ni, Bible rok ang porikha hwnkhe amo hai kok rokno ang catch khaio ta. Hwnkhe nwng buini hamkrai naikolma tongkhai, nini hamkrai naikolnai bo o ha saka o phainai. Hwnkhe buino chaya ta uansuk di, eba buino chaya ta sa di. Hai da, buino ta seja di, nono sejanai bo, nono sejanai bo tongglak o ha saka o, omo hai kok rok sao, hwnkhe belai no hamjago omo hai kok rokno. Hwnkhe ang o jinis rokno ang belai no follow khaio mwnai. Hwnkhe kok kwrwi nwng ano reply khaimani bagwi belai no hambai. Hi Jonali sis, okay, Jonali sis no hi hinwi saka. O dada, spelling mistake, it's okay, no problem, spelling mistake ba tong kha ba. Spelling mistake mane tamo sakra di, spelling mistake ni bagwi sorry hina nangya do, tani male spelling jotono mistake khaio, hai chini Kokborok ni kono script se kwrwi tabuk se. Nai di do, kaisa baksa baksa borok tamo sa, wngkha, tamo jemon ang tabuk tamo sanai, tamo sanai ang exactly ang pogwi thangkha just tabuk, phiya ang nono kaisa ang udahoron di sanai do, chini Kokborok ni script kwrwi hinkhe ba chwng kisa, tamo sanai tabuk, mane, tamo sanai, kaham khe chwng swimaya wngo ta, hai de ba na? Nwng hima jaga chwng baksa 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 no khe NWNG swio, baksa khe NU, sorry, NUNG swio, hai de ba na? Actually spelling tamo? Abo chwng mas ma poriya kaham khe hinkhe ba na, abo joto jaga ni language alada alada, hai de ba na? Aboni bagwi chini Kokborok bai swikha khe kisa misa mistake wngwi no abo 100% ni bisingo 75% borok mistake khaio chini Kokborok bai swikha hinkhe do. Hinkhe abono kok kwrwi borok mani sisi mistake khaio, januar to mistake khaya bere na. Abo kok kwrwi. My Voice Channel saka all takhuk tai bukhuk song support khailai bai di joto no no hambai. Okay, belai no hambai, My Voice Kokborok YT nwng amai kok samani bagwi belai no hambai. My Voice mwnai nwng ani live o support manai mwnai join khai di, full watching khai di do. Okay, support khai di, belai no kaham kok nwng Malbi Vlogs ni o jaga o, bini live stream phaikha khe Bini live stream o onek supporter bo phaio, hwnkhe o thangwi onek support bo teibo mannai do, tamoni, my boys. Hwnkhe chini Da Roton saka, Da Roton saka, "Okay brother, first like, thank you so much." First like rimani bagwi thank you so much, belai no hambai. My boys saka, "Aw bai Malobi, okay." Aristina Debbarma saka, "Ang Auxilium Girls School o porimani 12 ni back phai, gap wngjak tabuk dara." Okay, Aristina, belai no hambai. Nwng ang pore khe tei kuno uansuk liya da nini bwskango thangnani bagwi Auxilium Girls o. Auxilium School o ani chwraino admission khaina bagwi ang bo belai no excited wngjak, but o jaga admission mana bagwi bo onek kothin bala. Hinkhe ang bo o jaga o admission khai manliya. Do, hinkhe tabuk hinkhe borok Saint Paul's o porio, Agartala Saint Paul's School o. Hinkhe nwng Auxilium Girls o porio hinkhe ba onek kaham se wngkha na, agi rogo bo nwng bo year o yaka 12 ni, bo year o pai. Aboni pore nwng tei kuno, tei kuni college rogo thangna bagwi chaitokliya diba? Aristina, please sagra di. Hinkhe mwnai Aristina, hinkhe Gajen Tripura, ang tabuk Haida baro tongo dara. Okay, Gajen Tripura nwng tabuk Hyderabad o tongo na no? Okay, kok kwrwi, nwng tamo samung khai o jaga o sagra do Gajen Tripura. Nwng Hyderabad o tamo samung khlai, please comment khai di. Gajen Tripura takhuk nwng Hyderabad o tamo samung khlai. Susmi sis on, on. Thank you, Susmi sis. Welcome once again. Haino hai phaiphimani bagwi belai no hambai, bai Susmi sis no, Malobi saka. Okay, Pulungti, okay, Edi Vlog, dada ang le tamo tamo text khai. Ta text khainai, ang le palsi, palsi thakha. Tamo tamo nwng je sina muchungmani je kok sana muchung sari tamo basa kok pore do. Senplai, Senplai Debbarma, Senplai da na Senpli ang buji mane bole. It's okay, Senplai sine dara nwng Christian da, ihi ang Christian ya. So first of all, thank you so much nwng ani live stream phaimani bagwi tei ani kok sungmani bagwi. Ang Christian ya, ang pure Hindu no, but I love also Christian. Bujikha, ang Christian bo hamjago, hamjakya ang ya. Tani male ang kuno dormo kuno kwrwi, dormo abo jani jani se, sabo Christian, sabo Hindu, sabo Buddhist, bas chwng borok mwnwi se chwng Tiprasa. Ang lai thangmani salo, ang sanai, ang o kokno ang agibo sao, lai thangmani salo bo ang chini Agartala o Jonojati Suraksha Monch hinwi kaisa tongo, borok chini Tiprasa ni takhuk tai chini Tiprasa Christians khainai rok. Okay, chini Tiprasa Christians khainai rokno je takhuk tai bukhuk song borokno ST certificate cancel khainani bagwi je kok samani, abono twibo ang dui tinta video banokha, norok ani video thango nai nai di, ang kaham no respond mankha o video no, o video banok thani bo. Hwnkhe ang belai no chajakliya, borok amhai khaimani tani mane, dormo, dormo, politics bai dormo no ta tubudi, ama ani kok samani khe amhai. Hwnkhe bo jesa phano khaituk, sabo khaiba, bo facility mankhe double facilities manthuk, abo facility mankhe sabon bai chini borok no mano, bui de manba, hai de mana, hwnkhe double facility aswk kebo manai si kwrwi tabukni salo, hai de je manai ba o khoroksa khoroknwi mannai, hwnkhe phiya ba borok khai kaisa ma hwnkhe tamo receipt ma hai wngo tai, borok sao ki borok no, borok je borok chini Tiprasari ama no siniya, bo chini Tiprasa wngwi si maya hinwi amhai kok rok sao. Ani ang samani kok hwnkhe, wngo chini ma Tiprasari, ang bo Hindu no bwle na, ang bo pure Hindu no, iko ani jaga bo Hindu ni ang mala kanwi tongo, omo ma Tiprasari ni, Udaipur ni mo, ang bo kanwi tongo. But ma Tiprasari to saya bwle, je ano hamjaknai, je ano sininai, bo si Tiprasa. Je ano siniya khe bo Tiprasa wngwi si maya. Amhai de kuno swijak kwrwi, kuno boyo bo swijak kwrwi, but bo khe tani amhai saba. Amo just politics ni kokno twi si. Phiya ba ang amhai jinis no ang hamjakya, Tiprasa, Tiprasa, chwng tani bagwi chini bai bun, chini takhuk bukhuk bai baksa chwng tani alada wngnai ba, chwng Tiprasa, chwng jotono thansa, chwng Tiprasa motha kaisa thwi thansa, pal baksa chwng Tiprasa, abono hino Tiprasa hino ang ophuru ang chirikhók kok sao. Bwrwikha mwnai, aboni bagwi kuno ta khaidi. Chini Junali, mwnai Junali saka, chaya kho dara, nung khe chakha pha, chakha da, i ang chakha. Ang khe chakha mwnai, ang chakha, nung tamo rok samung khai tong tabuk sakre please. Double Gaming, pet, net paikha, okay, kok kwrwi net paikha hinkhe, net paikha relax khaidi, phulung ti phudi, tamo saka mai de chakha, bachwi, okay, bachwi, mai de chakha nung, oi bachwi, mai de chakha nung, hinkhe Malobi saka, oi pulung mwnai, daktwi mai chadi, jaga jaga doi chadi, jaga jaga doi chadi, okay, mai chakha, jaga jaga doi chadi pho. EM mwnai pulung, okay, Malobi hai jaga subs khaidi, khaika di, mwnai pulung, okay, tei pulung ni pulung chakha chai tongo bachwi, tongmui mai chakha, mwnai sakra do please, mwnai pulung di tongmui mai chakha, ampor khe Malobi saka, ha, ha, mwnwi kha, pulung di saka, khaika bachwi, okay, belai hambai Malobi saka, ang tabuk da, nung tabuk da mai cha, okay, mai cha, saka, chini Aristina Debbarma saka, ang 2018, okay, 2018 o yakar kha, yakar o dara, hinkhe if ang admissions khaina muchung khai, next year khai, next year khai mano, ani parents bo aro job khaio. Really, really da nwng kubui da? Hwnkhe mwnai jodi nwng ano mai khaima hwnkhe ba ang belai no khusi wngnai. Actually do ang ibar Don Bosco bo thangna bagwi ang bumung rimani se, hwnkhe Don Bosco o thangkha hwnkhe ani charai chala masa tongo, bwrwi masa tongo do, hwnkhe kunui no mung rimani phiya ba bwrwi ni hwnkhe phaikha, chala ni hwnkhe phailiya, hwnkhe ba ang rohorliya ta bono bo. Tamni hwnmale ani main focus to ang chala no se ma khainai, hai de bo na, hwnkhe bono se ang kisa kaham khe ma naikolnai, aboni bagwi bini mada mano hinwi sungmani ang manliya hinwi sakha hwnkhe ba ang khailiya ta, ang bono bo rohorliya ta, bwrwino bo rohorliya ang. Chala no mankha ang rohorkamo, hwnkhe belai no kaham mwnai, ang no basa communication se ma khainai. 1 minute, sorry. Actually, tamo saiman, ang tini mai chabai oi, ani dol kaisa, bo kuwai tubui phaikha. Ani staff ta, bo family member o jagani, bini bihik rok oro no tongo. Hwnkhe bo kuwai twi phaio, hwnkhe ani dol tamo ha tongo, hwnkhe bo kuwai chao. Hwnkhe bo tini ano cha rini sakha hwnkhe ba, ang kisa chagana hinwi, hwnkhe o jaga o kisa sada rok tongo, ang sada rok no le konwi ang chamani le tei kuwai sada bo kaisa kainwi sada tongkho. Hwnkhe bokhorok mihimwi tongo ang kuwai chai miya hwnkhe ba, hwnkhe totora bo kosorwi tongkha belai no. Hwnkhe mwnai Aristina, please ang no basa kisa communication se ma khlainai aboni twiya konwi kok kwrwi nwng, jodi possible hwnkhe ba, jo possible kwrwi hwnkhe ba no problem abo. Jabardast ya. Chai tongo basoi, Pulungdi saka. Okay, Malai Vlog saka, hi ha ha, Malai Vlog saka, nini video o si doi doi chadi hinkhe se naithogo. Acha, nini video se doi doi mai chadi sao. So thank you so much guys. Jotono no ang haino hai remember khlai rio. So please ani video no like khai, kongkhe like khai, like khainani options maya ko hinkhe ba. Saka o three dot tongo, three dot tongo, oro click khai di, ampore khai then yango like khainani options mannai. Tai aboni bisingo ani channel o kwtal hinkhe ba please jotono ang koi jao, subscribe khai di, subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di, taki ani protek video upload khaimani loge loge nini notifications sogwi nai, okay? Hwnkhe thank you jotono no, hwnkhe Imang channel, Imang channel, hi, hello, Imang channel. Oh, so thank you, thank you so much ani live stream phaimani bagwi, belai no hambai Imang channel, nwng tini no poila phaikha na ani live video o. So please ani channel o kwtal hinkhe ba subscribe khai di, subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di, please joto ani bayap songno takhuk tai bukhuk songno. Ang borok khe chini Sobita Tripura saka dara nwng TSR de khai no, ang TSR khaiya. So ang TSR khaiya mwnai, ang TSR khaiya do. Hwnkhe ang tabuk phataro tongo, ang UP o tongo do, Uttar Pradesh o ang tongo. Hwnkhe ang TSR khaiya. But ang TSR no habo hamjakya amsuk, hwnkhe amsuk hamjakya wngya, hamjago, but ang amsuk aboni o TSR khainai borok kaisa kainwi borokno ang chajakya khlaijago ta. Kaisa kainwi se joto borok ya, kaisa kainwi borokno ang chajakya khlaijago. Amo si do ang abo bagwi. Hwnkhe o ao basui, okay, ao basui, okay, Roton Jamatia. Hi, dara nwng tamo job khai, iba tamo party no besi chajak, please reply, brother. Okay, ang kunu party no chajakya, ang kunu politics ni samung tangya. Okay, ang job khaio, but ang tamo job khai, aborokno ang amsuk sawi manya, ani live stream ni bisingtwi. Jodi norok kebo bisi keboni, jodi amo baksa saimanani muchung kha hwnkhe ani Facebook page tongo Mithun Debbarma Tiprasa ang hino. Okay, Facebook page tongo Mithun Debbarma Tiprasa ang hinoi. Oro search khai di, ayango follow khai di, video nai di, tai ayangni bising twi khai norok ani messenger twi khe ano sungwi mano, ang aphuru ang fulfill ang reply khainai, but live stream ni bising twi khe ang ok samung no ang sawi manya do, ano nakarjadi aboni twiwi. Tei kaisa hwnkhe ang kuno party khaiya, ang just ani Tiprasa no hamjago, Tiprasa jedige thango, ayang dige ang tongo. Okay, hwnkhe jedige Tiprasa, ayang dige ang tongo. Chini bagwi Maharaja, chini Bubagra, chini bagwi bachai tongo, ang jedige Bubagra tongo, ayang dige ang tongo, amo si ani kok hwnkhe. Hwnkhe Malwi saka, "Oi sabo sabo kwtal channel join khai di, full watching khai di, full support mannai." Okay, Malwi vlog sa haino Pulung mwnai nwng video khaimani jaga jaga speed khai di do. Okay, mwnai nwng kaham khe video ni content no kaham khe banok di, nwng ek kisa slow khai tongo, but kaham khe banok di. Ang nini dadani video rok bo ang fulfill naikha, tini ang koyekta video naikha, tei belai no kaham choli tongmani se, phiya borok yakar dikha hwnkhe ba, yakar ya khe chakha ta. Okay, dada mai de chakha nwng, ang mai chakha mwnai, nwng le mai de chakha, nwng mai de chakha sakha do please, hwnkhe mwnai sakha ao basui, okay, Malwi sakha EM, Santi Debbarma sakha dada. Dada, ang tabuk no mai chabaio mwnai. Acha, ang tabuk no mai chabaio mwnai. Tomuya mai chakha dara, da Santi, please sagra di. Hwnkhe dara, please sagra di, chini yang rogo bahai tabuk choli tong. Hwnkhe je tabuk chongmari rok chongwi, chongmari rok laikha, abo to nwng bo saimano kaham khe no, ang bo saimano. Hingke phiya ba bahai khe laikha sagra do, please kisa dara comment khe sagra de ano. Da Santi Pulung saka tok bahan bai chai tongo dara. Okay, kaham kokno, chadi mwnai. Hingke nini kukui khe bahai tong sagra do. Oh, nice mui mwnai. Okay, nice mui mwnai. Nice bo mui bo nice wng thang bo. Okoi, Tripura Award Boy. Tiprasa, Tripurasa Award Boy. Okay. Hi, hello, Tiprasa. Nono, first of all, tono ang belai no hambai yapharo ani live stream phaimani bagwi. Tomorok samung khlai sagra do, bahai tong, kaham da tong. Tiprasa Awara Boy. Awara Boy si, Awara Boy. Awara Boy, please sagra do. Ang kaham no tongo, nung bahai sagra do. Malai Vlog sa Awara pa, Awara pa, nung kwai. Ari pa nung kwai sao. Acha ang tini chakha ta, mane, bo chai naikhe se ang chakha hwnkhe ba bo si kiya jaga sada rok rijak hwnkhe ba sada no ang jangri chamani si. Haiphano wngo khoya rok rijak kha bo boro thang chini bete. Hwnkhe sui chana bo thik hwnkhe chakha hwnkhe ba bokhorok mihim tongkha tani amo si kok khe tabuk. Bipor Manik Tripura. Hello Bipor, Bipor Manik Tripura. Belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Please, channel no like khai hwnkhe bo like khaidi jotono ang koinani muchungo. Tai ani channel o kwtal hinkhe ba subscribe khaidi, tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaijadi jotto ani takhuk tai bukhuk songno. So, belai no hambai nono, Bipor Manik Tripura ani live stream phaimani bagwi. Hinkhe, hi Awara Boy, please join khaidi. Okay, join khailai di no jotono, support khailai di, support mannai joto baksano. Pulung ni saka support khai bai di dara no. Okay, belai no hambai Pulung, mwnai Pulung norok kok samani bagwi hello, Tripura sa, hello, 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 hello. Okay, hello, hello, Junli saka dara ani comment naidi. Ang nini comment naikha bo comment nogor do. Ang mistake phano wngwi mano. Tongadi nini comment, Junali mwnai nini comment bobo, nini comment, last comment bobo. Nini last comment bobo mwnai saka ang naigana ko last comment, tom comment swikha, mistake phano wng mano. Ihi mwnai nini last comment to, nini last comment chaya kho. Nini last comment ang nukha, umoni bade, chaya kho dara nung khe chakha da. Abo, o comment no ang reply rikha bwle, ang porikha bisa. Aboni kacharo kunu comment phaiya nini do, thaisingo bo Aristina mwnai ni bo ama haino kaisa comment bo ano swimani phiya ba ani thani comment sok paiya. Abo YouTube remove khai di o comment no. Do, hingke ani thani sok paiya ta, nwng jodi nainani hingke ba ang nono phunugwi mano, ani video ni bisingtwi ta, mane, ani laptop ni bisingtwi camera change khaiya kono nono phunuknai. But kuno nini kuno comment phaiya mwnai, nwng tamo swikha teisa comment khaidi do. Junali mwnai, please ang nono koina muchungo, nwng unbelievable hingke ba ang nono phunugwi mano do. Kuno comment paiya, hey Bipor, okay, hi Bipor, Tripura saka Awara Boy dara, dara sadi mwnai Aristina saka. Wngkha, Christians hinkhe consider mano ta dara, acha, acha, okay, kok kwrwi, Christian hinkhe consider mano, hinkhe tei kaisa kok, ang kaisa kok sana muchungo, hinkhe, jodi kebo khoroksa sengkrak samung tango, hinkhe Bharat ha kotorni sengkrak samung tango, hinkhe borok le mada mano sagra de, nwng kisa comment khe sadi ano, Aristina, bukhukjwk Aristina, sadi Don Bosco High Auxilium, tai Auxilium School o. Don Bosco tai Auxilium School o jodi chini jat, chini jak tongo, admission khai rikha, khai rikhe mano, admission kuno mote khai phano. Tom saka, tom saka, jodi chini jak, acha, sinijak. Na, ani sinijak tongo do, Don Bosco ani sinijak tongo, but kuno matlab kwrwi, tamo himale, nwng saimanna, Don Bosco school ni, tamo bini mung, oroni kaisa, ari yar thik pokthai rwkhra. Dara ni mung. Ani dara, ani friend tongo ta, mane bono ang dada nugo actually to, but friend bo nugo, dara bo nugo ta bono ang. Oroni teacher no bo, hinkhe bo mane o jaga ni joto product rok, jemon identity card, identity card rok joto bono swnam bo, joto photo rok, joto kisu bono ta, badge, identity card, uniform, dress, joto bini yago mamang no ta. Hinkhe tamo mani ari Samuel da ari dukha thik somoi khe ang pogwi thangkha. Malabi Vlog, please sagra di kisa. Tamo mani o Don Bosco sini o dada ni mung nwng saimankha khe, please sagra di kisa. Nwng bo sini mano. Sumen, tamo mani, Samol, Semol, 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 Semol no sisini nwng. Semol Jamatia no, Semol Jamatia, Don Bosco School ni teacher no, tai bini kaisa dukan bo tongo, o bini dukan ni mung khai tamo se mani ang pogwi thangkha amo bo, hinkhe dukan mane bo Don Bosco School all over Tripura ni joto English medium school tongo, o school ni bo joto identity card, I card rok, tai school ni uniform nini jemon, dress rogo, o jaga rogo bui badge rok riya diba, kiting khe eyam hai rok swnam bo, tai trophy rok swnam bo, mane kwbangma no joto kisu bono swnam bo ta, bo swnam bo no supply khaio joto jaga no. Okay, hwnkhe amoni bagwi khe phiyaba borok kunu ano help khai manliya, ang bongtwi help sankha, but borok ano help khlai manliya. Hinkhe o jagani khoroksa, reception o khoroksa bukhuk bwrwi achugo, khoroksa bukhukjwk, ang to thangya kho, ang just phone bai kok samani, hinkhe bo to ekdom gamandi, belai no gamandi, uskango ani kumui bo thangkha, o jaga o bini bwsano admission khaina bagwi bobo sengkrak no, hinkhe bo sengkrak no phano bo thangkha, tei bini bwsano admission khaina bagwi. Bono bo akheno principal bai phano se marina bagwi jora ridiya bo. Amswk sak sakno amswk gomandi wngjak thangkha, ang sai se malai chini borok rok tak phano omo hai tongo hwnwi. Army khaio, sabo army khai nung da, Tripurasa Awara boy nung da army khaio, please sagra do, please. Bepor Manik Tripura, hello, hi, hello, Bepor. Bahai tong sagra de do, please comment khai de, Tripurasa Awara boy, hello, Malai Vlog, Dil Mein Asik, Dil Mein Asik Awara boy, please support, support manai, ba, ba, Dil Mein Asik Awara boy, please support manai, belai no kok bo rung saka belai ta, Au Tripura Awara boy, hello, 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 hello. Ang comment pori tongo do, Manik Tripura, hi, okay, Malabi, sabo mokol, sabo mokal, mokal kena kana kha nai TV o ma, sabo mokol kena kha nai TV nai gana, boro. Tripurasa Awara boy si mokol kena khe nai tong pho. It's okay, kok kwrwi. Goden Tripurasa ka Hyderabad o job khai tongo dada, ang office boy, office boy khlai. Okay, belai no kaham, belai no hambai. Nwng office boy khai tongo hwnkhe ba, kaham khe samung tangdi nini samung no. Tai ang nono kaisa recommend khainai, nwng nini samung khaite khaite, nwng kaisa secondary task hai khe nwng kaisa samung tangnai bo kaisa yapri senai bagwi chaitokdi. Primary task nwng chongdi, nwng je office o samung tango abo nini primary task. Secondary task jemon nwng tabuk YouTube ni kaisa vlog banokdi, kaisa vlog banokhe nwng o jaga bo kaisa kaham khe earning khlai mano. But vlogs ni bisingo kwbangma tongo, nwng bo category ni video banoknai, bo content twi kok sanai abo hai de na, nwng nini talent ni upore nwng omo hai khe kaisa secondary task khe nwng ayang twibo kaisa income khainani bagwi lama tikhlai mano, jehetu nwng phataro thangwi samung tangwi tongo bo na. Oi dara, okay, engkha bwrwkha khai tongo, okay. Oi dara, tamo comments poriya sa, pori tongo, pori tongo, pori tongo mwnai. Ang kisa mane comment phai tongo bwle na, ang khe ani live o hwnkhe tamo ang joto borokno reply rina muchungo do. Aboni bagwi ang comment osto khe pori ta, but ani thani phai tongo, ang nai nai pori tongo mwnai do, please ta joli di. Sadi da good mwnai, bubagra no support khai di. Well, ang bo totom sanai dara, bubagra tom sanai man, ang bubagra no bo jephru ngo politics o phaiya sakang ang bono sinio. Ang tabuk phano bubagra baksa ang malaiya kho, actually sakai ta. Chwng face to face malaiya kho tabuk phano, but agi bo jephru bo NGO twi samung tango, ang bo NGO twi samung tang tongo. Bo Tipra Mothani NGO, ang NGO ni founder bo, ang khe Tipra Sengkrak Mothani founder. Chwng abo o Sengkrak Mothani samung tangmani jorao chwng donation khai diba, bo jephru phatar hasteni Bangalore o tongnai, Hyderabad o tongnai, ayangni borokno train bai reserve khai bo naharmani bini personal pocket ni rang bai. Hai, aphuru khe khoroksa bukhukjwk tai 18 jona chala borokno Dharmanagar rail station jora twi tubuya kore kwlang thangkha, borok o jagani phaina bagwi kunu sujug subida kwrwi, orono borok sapung kwlai tongkha. Hinkhe aphuru ano bubagra, ano exactly ano bubagra call khaikha ta. Hinkhe call khaiya konwi borokno help chwng bahai khe khaimano hinwi ano sakha, hinkhe ang just urgently kaisa chini Sengkrak Mothani bisingo meeting khaiya konwi, meeting khaiya konwi chwng borokno gari rok rohorya konwi naharkha, hinkhe borok phaikha. Hinkhe aphuru bo ang mane tei kok sana nangliya. Hinkhe chwng bubagrano bo 1 lakh taka chwng donate khaikha. O jorao ta bubagrano bo chwng 1 lakh taka donate khaikha chwng. Chini torof se, chini NGO ni torof se. Do dara, hinkhe R Debbarma, hello, hi dara, hello dara, bahai tong R Debbarma, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. So thank you so much, bahai tong sagra de nwng tini ani live video prothom phaikha na hemba tongo. Wah, right brother, I support only one man is Bubagra. Okay, thank you. Chini elections kaham, belai kaham, chini Tiprasa community bagwi, chini East candidate ni bagwi belai kaham. Okay, okay, kaham kok no, belai no hambai, chini bai Dipali phaikha. Bukha narwk manya nini live nukhe no. So, ongkhor kisa, saito koko dai rijak jago. Tamo saka bai ongkhor kisa, ang khar kisa, ongkhor kisa, soi tok kok, soi tok kok, soi tok kok o dai rijago. Acha, kok kwrwi bai. Mane nwng khai soi tok kok sao ta, kok kwrwi bai, belai no hambai nono ang sai mano. Ani bai ano nukha hwnkhe bo, bini buphang no nukha hwnkhe bo phaina muchungo ani live stream bo. Bai, ang nono thajingo comment, nini comment ni reply dima nwng muitu nwng saida mankha bai. Nini comment no ang reply dimani thajingo. Nwng, ang nono nwng je nuya khongkha ang nono sanai tabuk haino hai bai. Nwng jeta ano miyabo kaisa questions khaimani, Nwng ano miya o kaisa questions khaimani, ang nono reply rinai, nwng tini ani video o comment bo khaikha, o reply ni do. O comment no, o video tomo, abo ani past ni video do, abo ani past video, ang obono ang yakar paijak, Udaipur ni Matabari o thangkha konai, ang obono yakar paijak, ang tabuk hwnkhe o jaga o kwrwi khe tai, abo ani past video tongmani, tei kaisa kok hwnkhe tamo, abo ani bagwi kaisa sriti tongmani. Aboni ani bagwi kaisa sriti tongmani, aboni bagwino ang abo YouTube o ang viral khaio o video no. Hinkhe ang abono, yakhe ang o video no viral khaigra khamu. Tamni sariman abo ang kaisa, ang ani future o bo o dino ang kaisa step nakha, nwng nukha na, ang video o tomo tomo tong, tomo tomo khai tong, ani yago tomo tong, hai da na, ani belai no ang o dino afsus wngmani bagwi, ang belai no afsus wngkha o dino, mokolni muktwi ani thakliya dino kaisa karon oi. Hinkhe o karon, o reason no ang ani thinango bo ang nuknani bagwi ang live video o, mane ani YouTube o ang damani bagwi bai do. Hwnkhe Junali mwnai saka, "O dara, sadi mwnai, hai, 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 malu sadi, chini East candidate, Rajkumari Kriti Singh Debbarma fully casted you wngnai." Okay, okay, kok kwrwi kaham kuno, chini Sobita Tripura bai, mwnai Sobita saka, hwnkhe tom saka, "Ani BF, ani BF to Bangalore o private job khai tongo." Acha, acha, nini BF Bangalore o private job khai tongo. Kok kwrwi mwnai, job is job, private job hwnkhe tongba, but borok kaham wngnani bagwi bwkha se nangnai do. Job o, job bai mungsa ya. Ha, job khaina bo nango, rang puisa bo nango, kok kwrwi rang puisa nangya tong ya hai na. Rang puisa bo nango, but tom sanai tabuk, rang puisa ni salai naithok bobo bwkha. Bwkha naithok hwnkhe salo mai phaisa chadi, achugwi chadi, happy tongdi, khusi tongdi. Hai de mwnai, hwnkhe ang bagwino jekunu somoyo yapri selka hwnkhe, ani boyfriend no ang hamjakha hwnkhe sakang bari ang bini bwkhano ang mananai, ba bini bwkhano ang buji mananai khe ani boyfriend ano tamo nugwi hamjak, ano tamo nugwi hamjak, ani naithokno da nugwi hamjak, na ani bwkhano naiwi ani boyfriend ano hamjago. Abono chwng kaham khe jodi chwng bujikha hwnkhe, kaham khe jodi chwng porikha hwnkhe, chwng chini life o chwng naithok khe thang manai. Chwng lai thangmani salo ang tabuk nwng saka khe ang kaisa kok muitu mankha. Tabuk nwng ano saka hwnkhe ang aboni twiya konoi bo ang video kaisa sanamwi tongo, motivation twiya konoi. Lai thangmani salo, khoroksa bukhukjwk, khoroksa chalano, ha, ang bo chalano, tabuk kaisa ni chalano blame khaima kok ya, joto chala to ek ya, ek ya ble na. Hwnkhe bo tamo khaikha, khoroksa Facebook bai malaiya konoi bukhuk, chalano bo hamjakya konoi, living relation wng thangkha mas kaisa. Hwnkhe mas kaisa ni pore khe bo tamo kha bono kagaya konoi, bono butharna naikha, bukha, saprakha, hai da na, bo khe break up wngna naikha. Hwnkhe abono ang sana muchung ta, nijini life, chini life chwng bo chini baksa baksa sao khe, baksa baksa masa mangni bukhukjwk chwng sao khe ani life ani sa nwng sanai sabo. Ani question somo no tongnai nini life nini sa hinkhe nwng bahai khe nini life ni kaisa step amsuk kotor step no nwng nakha. Namani pore bo nwng bahai khe no hamya step nawi mankha. Nwng nini life nini sa khe ba nwng nini life no naithok khe twlangna nango bole na. Hinkhe nwng bahai khe khoroksa borokno nwng se siniyago kaham khe. Bono YouTube o news, kokborok kok sanai rok, mane news borok sungkha ta. Hinkhe bo sao khe ang bono kaham khe siniya, umtwi umtwi sini sao. Hinkhe but abono ang tabuk sana nangliya. So, hai phano, hinkhe je yapri selai mwnai songbo kaham khe yapri selkana, kaham khe yapri seldi. Hinkhe nini boyfriends ani torof se ang bono wish khainai, kaham khe job khaito, kaham khe tongtho, norok kunui kaham kheno norokni life o naithok khe twlangdi hinwi ang sanai, mwnai Sobitano do. Hinkhe Junali saka dara, dara nok mar khe kono borok kaham dara. Nwng kaham khe no borok kaham. Thank you mwnai, belai no hambai nwng ano kaham uansukmani bagwi. But borok joto borok no kaham no tongo. Hai de na, ang simi ya answer tei borok kaham tongo. Ang to sami ang busuk kaham, but answer kaham tei borok tongo, but nukjakya ta amsuk. Phaiya ta. Hwnkhe mwnai saka, belai no hambai North East saka students like YouTube phunukha students North East like hi hello ni student North East like belai no hambai ang live stream phaimani bagwi Santi da, Santi da Santi saka. Chini Tiprasa dophani bagwi only Maharaja our survive and existence and fundamental right nango. Chwng Tiprasa dopha thansa nango. Yes, abo thikno tongo, chwng Tiprasa chwng thansa wngna nango. Chini bubagra bo sak sakno bahai khe tamo bagwi bumsuk, bumsuk bo se respect khai paikha, hai de na bo sak sakno. Hinkhe abono chwng ma uansuknai, bo tini je step nakha, o step bo tamni bagwi wngkha, tamni bagwi bo mohai step nakha, abo chwng uansukna nangnai. Tamni bagwi chini borok bai chwng bai chwng miliwi tongo miya, hai de na? Chwng bai chwng miliwi tongo miya, chini borok bobo yango, bobo yango, bobo yango. Jodi chini borok jodi pura, pura Tiprasa jodi thansa wngkha hinkhe, bobo amo hai khe step nana nangla khamu. Phiya ba bo last ending khe tamo chini Tiprasano banchi rinai se banchi rinai, jesa khe se bo manthai rinai se rinai, amo bagwi no bo Kaisa ama khe step manakha. So ang bini step no ang thank you hinwi sao. Rebika Tripura, hello dara, hi munai Rebika, welcome ani live stream phaimani bagwi munai Rebika, belai no hambai, bahai tong sagra de munai Rebika, hwnkhe, okay, okay kukui, ang, okay kukui, ang tomo, ang kuno joliya, ang khe kisa direct, direct kok sao, aboni bagwi bui khe baksa chajakya ta. Bai, kok kwrwi but nini buphayung kunu chajakya ang ama hai do. Ang joto kokno bujio, ang jotoni bwkhani kokno bo saimanya phano ang bujina bagwi chai tongo. Banking Debbarma, hello Banking Debbarma, nwng vote rina de phaikha dada para o? Yeah, no, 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 no. Ang tabuk tongo UP o tongo, ang UP o tongo, ani vote anthani sokpaio akhaino do, ang nogo thana nangya. Ang nogo thana nangya, anthani sokpaio, kagoj sokpaio, ang oro tongphano ang vote rio do. Hwnkhe tamni hwnmale ang phataro tongo, hwnkhe ani samung alada. Anthani automatically kagoj sokpaio ki Mithun Debbarma nwng sabono vote rinani bagwi. Hwnkhe ang o jaga suiya konoi, soi suiya konoi, signature diya konoi, ang teisa je jaga pathoknani ang pathogwi dio, bo thang sogwi chini o jaga o. Bujikha na? Bujikha banking da banking, belai no hambai ano question swngmani bagwi. Gajen Tripura saka nini live video no naitutui, naitutui maisa o dada, okay, kok kwrwi maisa di. Hwnkhe live video no ano saka, ano kom focus khai di. Nini mai no nwng sakang bariya kaham khe cha di do. Nwng mai chamani pore ani live o phai di, no problems. Ani live video kok kotor ya nini, nini mai chamani se kaham kok. Khe nwng mai cha di, twi nung di, kaham khe ang pore nwng achukgo ani live video phaina khe phai di. So thank you so much hai phano bai Dipali saka, are, are, mini life nini isa no hai phano nwng hamya khai tong phuru kaisa borok le nono kaham, kaham bujonai ta. Bai ang o kokno sabo, ang aboni twi ang kaisa video banangwi tongo do, norok kaham khe nai di, phainai tei koikdini pore hinkhe no. Tabuk je borok sanai bwle je third party o. Tabuk ang ani life ani cha, kaisa kok ang sana muchungo je borok ani life ani cha hinwi chongo ta, je o borok jodi bo samung hamya samung khaina bagwi suru wngkha hinkhe, bo jesa phano samung hamya kaham khai di. Mane bo jesa phano samung khai di. Bo uansuknai khe o samung no ani bagwi kaham. Kintu ang samung kaham da khai na hamya da khai. Je ani third party ani ukologo je ano nahal tongnai, ano je nugwi tongnai, bo joto saimano khe Mithun kaham da khai na hamya da khai. Kintu o jorao ang buini kaham kokno ang khanai manya. Bui ano kaham bujukthuk, hamya bujukthuk, ang bini kokno ang khanai manya. Tamni bagwi ang je samung khaio, abono ang kaham hinwi chongo o jorao ta. Hinkhe amo hai jorano chwng belai no chwng naiyo kono yapri ma selai amo hai jaga rogo. Abo chwngni belai no nangkukmani kok. Chwng borok khoroksano bwkhano chwng akhaino nakhang khe wngya, akhaino chwng khoroksani bwkhano chwng chini life no borbad khai khe phaida kwrwi. Chini life bumswk naithok. Hai da na. Hinkhe ang kisa comment pori gana kok, yakhe ang kokno ang sai ma tongkha, but comment onek pori jang tongkha. Hi banking, hi banking phaidi, please support me. Okay, hi de munai Malabi saka. Bai Dipali, acha, paikha. Nini dara bo UP no sejak, sejak, sejak gakha da. Hai phano nini dara thangkhani, thangnani muchungjak ya. Acha, kok kwrwi phaina muchung phano, but o jaga belai no kolom bo, belai no tungmani jaga o jaga ta. Belai no kolom bo o jaga. Phaiya khe kaham kokno phaikhe to kok kwrwi malai mankha mo. Ihi Hills nini kumui se. Ihi Hills, Hills nini kumui se. Mane buji manliya. Ao ani kumui no, ang kumui ni kokno sai tongo. So, tabuk no jotoni comment no ang phot phot khe pori manai, joto comment bai bai kha. So, please comment khai di, sabo sabo tongkho ani live stream ni bisingo. Nakarjadi ang comment phot phot khe pori manliya ni bagwi, tani male kabangma kok sao hinkhe ba jotoni comment no ang kisa responsibility khe reply dinani bagwi muchungo. Aboni bagwi do. Kai joto ani bayap song takhuk tei bukhuk song, please comment khai di, sabo sabo tong. So, jotono koina muchungo, ani o video no like khai, kongkhe ba like khaijadi, like khaina options maya hinkhe ba saka o three dot tongo. Dot, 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 oro click khe di, then yango like ni options mannai, oro click khe no like wngwi thangnai. So, ani channel o katal hinkhe joto ani takhuk tei bukhuk no koina muchungo, like, subscribe khai di. Tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di, joto ani bayap song no please comment khai di, sabo sabo tong ani live stream o. Sabo sabo tong, please comment khaijadi. Guys, please comment khaidi, sabo sabo tongkho, please, joto, joto ani bayap song no. 28 viewers, but kaisa phano comment khainani kwrwi. Hinkhe it's okay, no problem, but comment khaikhe belai no khusi wngo tamo si kok hinkhe. Thank you so much, joto ani bayap song no, takhuk tei bukhuk song no, je katal katal phainai, je katal katal ani channel no subscribe khainai rok, joto bayap song no, joto takhuk tei bukhuk song no belai no paiphlaiya hambai yapharo ang ani torof se jotono no, hinkhe ani channel o, mane ani nogo norok no jotono no ang welcome khlaio. Phaidi chwng ani video no nainai, ambai kok sanai, kok kaham hamya sanai ani video ni bisingtwi khaiwi. Hinkhe bai Dipali saka thik kok se nini jotono kok no kaham khe, kaham khe no otor rohani nango. Tamo saka buji manliya bai. Thik kok se nini jotono, acha, jotono kokno kaham khe no otor, kaham khe no otor rohornani nango. So, kok kwrwi ba ang kisa buji manliya thokha ta, nwng kisa reply khai di. Ani last message mwnai, chini bubagra saboni bagwi kaham kam khai sadi kisa. Hwnkhe ang to tabuk sana thang khe bubagra sani bagwi kam khai. Rangchakni plate o mai chanai borok. Hai dana rangchakni mailango mai chanai borok. Rajani hai khe tongnai borok. Bon chini o jaga phai tongna nangya. Nwng nukha na chwng joto nugwi tongo ang bini past video rok nukha. Bini gari bumsuk stylish tong, bini bike bumsuk damni bike tong. Hai da, mili kok sanai. Bo bumsuk chara naithogwi tong, bumsuk smart boy tong bo. Bo jephuru blazer tabuk phano bo jodi blazer kanwi guru kha hinkhe. Hai da na, blazer coat tie rok thubai kanwi bo jodi lama o okhor kha hinkhe. Bo amsuk smart wngo, bini bagwi kuno borok si obab kwrwi. Je bukhukno bo yasi suru, o bukhukno bini bagwi phainai, bini life partner wngwi phai thangnai. Phiya ba bo omo hai khe yasi suriya, bo omo hai khe yapri seliya. Bini joto bwsak, mane joto life no bo chini Tiprasani bagwi, tamo chini Tiprasani bagwi joto bo rijino sel paikha. Hai diba Tiprasani bagwi joto nor paikha bini joto samungno. Phiya ba chini Tiprasa baksa baksa borok ta phano siya kho. Tabuk ang sana thangkhe bubagra tini bo politics o phainani tamo dorkar nang. Hai de na, bini rang de dorkar nang ba bo, rang ni bagwi de bo phai ba. But tabuk je kok sanai rok, tabuk je kok kotor kotor sanai rok, ang borokno ang to aswk saimanya, ang politics ni bepar ang to saimanya. Phiya ba ang nugo ta baksa baksa news channel rogo. Borok tamo khai, mane back power mano bongni. Hai de na, backbone power mano. Tamo tong ba. Khoroksa borok bono rang hwnwi tabuk mone khai di do. Kaisa network marketing tongo. Hai da, kaisa network marketing o bahai tini ang leader. Ani ukulgo tei duijon tongo. Ani yagra bo duijon tongo, ani yaksi bo duijon tongo. Bosong kha ani tola bo charjon. Hinkhe o duijon ni tola bo tei duijon duijon tongo. Yang bo tei duijon duijon tongo. Hinkhe joto se property sabo manai, ang manai. Tei ani je tola tongnai khe borok khe ostro se khe manai. Hai de bana same ama hai kheno samung tango ta politics ni bisingo bo. Hinkhe borok to kuno khainani kwrwi. Hai da, politics borok aim khaio khe ang politics bai no ani life no ang settle khai talangnai. Politics bai no ang nok kaham tangwi ang thangnai. Ang achukna jaga nango. Hai diba achuknani jaga nango. Tai ang politics bai no ani bwsajwkno ang kaham khai talang manai. Ang kaisa kok sana muchungo. Nijini bwsano naithok khai talangwi manai. Sudu nijini bwsano naithok khai talang manai. Nwng bini busukno, nwng nini busukno nwng naithok khai talangwi maya. Abo kunu dino maya. Abo kunu dino maya ang sao. Jodi bubagrani logi tongya hinkhe, jodi chwng thansa wngwi tongwi manya hinkhe, je tabuk je samung khai tongnai rok, borok tamo nijini bwsano naithok khe talangwi manai, sudu present mind, present uansukmung, present samung simi se khai mannai, but chini future o jephuru borok bura khanai, burchuk khanai, aphuru khe borok naisik sisi ma tongnai. Chwng tabuk chwng jodi thansa kwrwi hinkhe, aboni bagwi no bubagra bo nijini sakni bagwi mungsa samung tangya, bo dophani bagwi samung tongo, dopha hamkraini bagwi. Hai di mana, bo dophani bagwi tamo tamo samung khaiya tongkha, bini nijini sak sakno bo satisfied khai paikha. Dophani bagwi joto kisu bo yakar paikha. Phiya ba chini borok khe tak phano bujinai kwrwi. Kok kaisa kaisa kotor kotor kok sao, nogo mungsa bo kwrwi. Phiya ba bubagrani bagwi, bubagrani against o kok sao, tamo khaina bagwi. Je borok bubagrani against o kok saka, o borok kotor manwi thango, abo norok wara uansuk sadi. Nugwi no tong, lai thangmani salo agi rogo bo khoroksa borok, o Tripura hawa raja si kwrwi, sabo raja tong, boroni raja phai. Amo hai khe kutuk rwi lama bo to himwi kutuk rwi konoi Facebook o viral wngnai borok tongo. Tamoni bagwi bo amo hai khe kok saka. Kintu o borok tabuk tamo sariman, o borok tabuk bo montri chawi tongo. Abo kaisa, abo saboni chal, buini chal bele. Je borok chini Tiprasano hamya sawi mano, je borok bubagrano hamya sawi mano, bono kuchugo kawi thango. Kintu o kuchugo kamani abo Tiprasani hamkraini bagwi ya. Tiprasani tolani bagwi se. Abo Tiprasano kuchugo kundino kari twlang maya, but bubagrano ang salute khaio aboni bagwi. So, khe kwrwi, thank you so much. Joto viewers song, please comment khaidi, sab sab phaikha ani live stream bo sab sab tongo. Tabuk joto si 10 like ko beleno lachimani sinja. Baksa baksa borok ano sao ta, nini live, nini nwng live video khaio, kok rok sao, buino kaham kok rok bujugo, phiya ba nini live video o bui like khainani kwrwi. Hinkhe ani live video o borok to phaio, but like khainani kaisa phano kwrwi. Amo khe tabuk ani live video joto si 10 jona, 18 wngano, 18 nukya tongkha, 18 like manjak joto si. Please ang koina muchungo jotono 18 like khainani bagwi, like up khlainani bagwi. Mwnai Sobini saka, ang bai ani BF ni relationship le 6 years complete wngwi 7 years running choli tongo. Bo no ano poriwi tongo college ni simi. Rang poisa roi porirwi tongo tabuk khe B.Ed fourth semester o. Acha, belai no kaham mwnai, joto borokni kopalo omo hai kwlai ya, nini kopalo kwlai kha, belai no kaham. Hinkhe nwng tabuk B.Ed pori tongo, nwng B.Ed tabuk wngkha da, tani mani, bo jaga B.Ed khai tongo nwng tabuk, Kolkata de B.Ed khai, na Bangalore o khaio, na bo jaga khlai nini B.Ed, please ano sagra di. Mwnai kok kwrwi, jemon nini boyfriend nono chubaui tongo, amo hai kheno nwngbo nini boyfriend no nwng hamjak di, hai de bo na? Nai di do, ang kaisa kok sanai, borok munusu bai borok munusu bwkha bai hamjak kha hinkhe abo kunu dino bo kwmaya, bujikha? Jodi mokolni naithok nugwi hamjak kha hinkhe abo tini, for example, tini ang kaisa bwrwino nukha bwle, ang tini kaisa bwrwi naithok nugwi hamjak kha ang, ang bini naithokno nugwi se hamjago. Saidaman, ang bini naithokno nugwi se ang hamjago. Abo hamjakmung ya, abo attraction se. Bo kisa ri kaham chumnai, bo kisa sexy dress kannai, hai de na? Bo kisa naithok dress chumnai, kisa sexy dress kannai, hinkhe ang bono hamjaknai. Kintu jephuru bini gana-o tei masa bwrwi phainai naithok, ang bono nukha khe teisa bono bo hamjaknai. Aboni gana tei masa bwrwi phainai naithok, bono nukha khe ang bono bo hamjaknai. Tamni hwnba le chini bukhukjwk songni naithokmung tai paiya. Chwng jotono naithokjago, jotono hamjago, hai de bo na? Kintu khoroksa bwrwino jodi, ang jodi khoroksa bwrwino ang bwkha rwui hamjak kha, eba ang bini bwkhano ang bujiui no, bini bwkha bo tamo hamjak, tamo hamjakya, bini je choice tamo ang saimano, ani choice tamo bo saimano, amo hai khe jodi ang kubui bwkha bai ang hamjak kha hinkhe, khanao bini ganao jeswk phano bwrwi naithok phaithok, jeswk phano bwrwi naithok phaithok, phiya ba ang tei kaisa bwrwino, ha, bo naithogo hinwi ang sanai. Ha, o bwrwi le ani girlfriend ni slai naithogo. Phiya ba ani girlfriend ni bwkha hai khe bini bwkha wngwi manya. Mane, bwrwi naithok bai mungsa kwrwi, chwla handsome bai bo mungsa kwrwi. Bwkha se nango, hai da na? Tabuk kaisa chwla jodi handsome kha khe, bini bagwi joto prai bwrwi no bini bagwi fida wngnai. Khoroksa bwrwi naithok kha khe bini bagwi prai chwla rok no, mane, fida wng thanai. Hai de mana? Fida wng di, hamjak di, chwng jotono hamjakna nango, hai de mana hamjakma tong ba. Chini borok, chwngno Bhagwan mokol rikha, bwkha rikha, hamjaknai no chwng. Chwng jotono hamjagwi mano, phiya ba ang kaisa bwrwino jehetu hamjak tongo khe, ang tei masa borok ano jodi propose khaiya khe, ang bini kokno accept khaiya kheno ang ani bwrwino ang jodi yakar thangkha khe, mane abo hamjakmung ya, abo khe attraction se, bini naithokmungno nugwi se ang hamjago. Tei masa naithok phaikha bwle ano propose khaikha khe ang bini loge thang paikha. Amo hai ta, hwnkhe amo hai no wngya hwnkhe, amo no wngya khe tamo chwng bwkha bai hamjak hwnkhe abo tei kunu dino bo mitiwi thangya bwkhani kokno. Hwnkhe bwkha bai hamjak lai di, norokni hamjakmung belai no kaham wngkha ang kha khlaio. Tai Kaitor Bhagwan no ang dua khaio, ang pray khaio, norokni hamjakmung kaham wngthuk bwskangni salo thinango bo. Naithok khe thang di, sukhi khe tong di, norokni bwskang salo abono ang pray khainai Kaitor Bhagwan ni thangni. Hwnkhe nini logi songno, nini boyfriend no bo nwng jemon bo nono chubaui tongo, nwng bo bono hai kheno bono chubaui tong di. Do, okay, hwnkhe ang pore khe hamjak means love, right? Hamjak means love, right? Gijoy Debnath, hello Gijoy, right no nwng samani, but thank you so much मेरा लाइव स्ट्रीम में आने के लिए। और कहाँ से है बताइए please, Gijoy Debnath, thank you so much. Shanti sakha, yes, good reply. Bubagrani kok samani, good thinking. Norok young generations wo, I like you, I like you, I like your, wow, I like you. Okay, thank you. Speech, good speech. I like your speech. God bless you, mwnai. Okay, belai no hambai dara nono, thank you so much. Nwng ani protek live video no phaio, ani live stream o phaio, nwng ano comment khaio, kaham kaham questions khaio nwng ano. But ang bo nono chaitogo je mansak reply khainani bagwi ang try khaio, but ang khabo khaio. Hwnkhe Pulung mwnai, ang mai chakha, hwnkhe nwng ano tabuk WhatsApp twi kaisa reply khaikha na? Nono WhatsApp twi kaisa reply khaikha na, ang nukha, ang pori manliya, but ani live stream paikha khe ang porinai do. Ang notification simi se nukha ta, nini wngo reply phaimani bagwi. So dara bahai tong sakra de tai, kaham kwrwngno tongbaina belai na, nok rogo nini charai rok, bachwi song bahai tongbailai, please sakra de. Thank you, thank you jotono no ani heart share khaimani bagwi jotono no thank you so much. So please like khlai di video no, like khlaina bagwi ta pok di joto ani viewers takhuk tai bukhuk sono jotono koina muchungo. Tai ani channel o katal hinkhe ba subscribe khai di. Subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di, sab sab tongkho please, Malwi Vlogs oro tongkho please sagra di kisa. Malwi Vlogs oro tongkho sagra di please kisa Malwi Vlogs. Sab sab tongkha ani live stream no please comment khai di. Haping Kwtal, Haping Kwtal Music Bodol Tiprasa Official. Dara nwng borosa ang to, ang UP o tongo, nwng boro tong sagra di please, bahai tong, hai phano ang first of all nono ang hambai yapharo, ani live stream o nwng tini no poila phaio, Hwnkhe thank you so much, belai no hambai, paiplai hambai yapharo haping, haping kwtal nono, nwng ani live stream phaimani bagwi, bahai tong sagra de, bahai tong sagra de mwnai, nwng ano dara nugo kok sakha hwnkhe ba ang bo nono mwnai no ma ringnai, bahai tong sagra de, hwnkhe like net slow, saboni net slow, nini net da slow, North East students, hambai, bachwi no de, bachwi no de tongkho, i bachwi toro tongkho sito nini bachwi saimaliya ang, thajing koro tongkho, but bo tabuk tamo khai tong saimaliya. So, belai no hambai, bahai tong sagra tabuk joto viewers rok takhuk tai bukhuk chwng ani live stream bo phaiwi ama bwsa kwrwngwi tongmani bagwi joto viewers rokno belai no hambai. Ang tei bisi jora tong glak ani live stream bo, tei bisi jora ang tong glak ang, end wng thangnai hor bo thuka bwla na. Hwnkhe tabuk tomo 10:43 wngwi tongo, hwnkhe tei bisi jora tong glak ang bo phung khe dakti bwsa nango tei kisa jora no tong sinai. So guys, please comment khai khe kisa sab sab tongkho ani live stream bo. Kisa comment khai lai khe please jotono no. Okay, haping kwtal saka. O ang bo kaham no dara, nung khe bujani, bojagani dara, ang khe Kamalpur ni, actually ang nok Kamalpur ni, hwnkhe nini nok khe borong ka sagra di please, haping, da haping, nung Haping TV, Haping TV ni channel ni hai ma tong kha ta ang, hwnkhe mai cha o dara, mai cha o dara tabuk ang, tamo, mai cha o dada tabuk ang tongo. Okay, okay, tongo, belai no hambai nono, tongmani bagwi, belai no hambai, thank you. Nung mairok tongmui rok mai chakha, please sagra dano. Hwnkhe North East students, good night brother. Okay, good night and sweet dreams, thank you. Ani live stream o phaimani bagwi belai no hambai. So, phainai, kaham khe thudi, tei imang kaham nukdi, khana phungo haino hai bachawai konoi, teisa kaham, yapri kaham selani bagwi chaitokdi, khana phungni samung nini kaham wngthuk, abo bagwi ang dua khaio, pray khaio, hwnkhe ang bo like khai rwkha dara. Okay, belai no hambai Sobita Munai. Thank you so much, ani live stream o ang bo kwrwngwi tongmani bagwi. Ani video rok naiya hwnkhe ba naidi thangwi konoi tai naimani pore kaisa kaham hamya comment rokno sadi please, ang jotono koina muchungo, sudu live stream o simi ya bolte, ani channel o thangdi, thangwi konoi ani video rokno naidi, naiya konoi full watch khaidi, norok full watch khaiya khe se ang norokni support mannai, hwnkhe full watch khaidi tai comment bo khaidi ja, hwnkhe naidi thangwi konoi. Kolkata o, acha nwng Kolkata o bet khaio, hwnkhe nwng kisa ano sawi da mano, jodi nini kono problems kwrwi hwnkhe Kolkata bo jaga o, bo college o nwng tei mane B.Ed khlai tong, ang to saiman glak, but khnana muchung kha ta, ani kaisa friend bo, bobo B.Ed no khai tongo, hwnkhe I think bini B.Ed tabuk paikhana, paikhana ya paikha, hwnkhe norok sai onek senior no bo, hwnkhe Gojen Tripura tok yathek bai chao do, oh my God, tok yathek o bobo yummy yummy chokhana bwle hwnkhe ba, hwnkhe pulung, mwnai pulung saka, mwnwi phunukha, okay, thank you mwnai, tabuk nwng tomrok khai tong, ani net slow wng thangkha. Net slow ya bolte ani laptop ni tamo kaisa do. Hwnkhe thank you so much guys, please comment khaidi sab sab tongkho ani live stream o. Thai je comment khai tongnai rok joto tongkho, please comment khaidi teisa. Santi Debbarma saka, okay, hor kaham mwnai, tai waisa kwrwnglai, kwrwnglainai do bro. Okay, thank you dara, belai no hambai. Ani live stream o kwrwngwi tongmani bagwi. Hwnkhe horbo thuka jokho nwngbo thudi, hwnkhe khana phungo haino hai kaham yapri seldi, kaham samungo chengnani bagwi, kaham khai thudi, hor kaham dara, good night, ani live stream o tongmani bagwi nono belai no, belai no hambai. Tai guys, please comment khaidi sab sab tongkho ani live stream bo, norokni comment maha kai norokni comment ni mutabik ang norok bwsa kok ma sakha belai no khusi wngo. Amo tai bisi jora tong glak ang, tai kisani bagwi 2 hours wngwi tongnai. Joto ano je support khai tongnai rok kisa kisa jora tonglai khe belai no khusi wngnai. Good night dada. Okay, good night, good night. Tai imang kaham nukdi. Gojen Tripura belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Sabo sabo tongkho kisa comment khai gadi please. Malvi Vlogs tongkho, sagra do Malvi Vlogs. Kwrwi khna bo, bo bini samungo busy wng thangkhana. Hwnkhe tei baki rok to tongkho, comment khaidi sab sab tongkho please. Hwnkhe jotono ang koina muchungo, please, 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 ani video no jodi like khai hwnkhe ba like khaidi, like khaini options mai khe ba saka o three dot tongo, dot, dot, dot click khaidi, then yango like ni options mannai. Hwnkhe hi, hi, hello, Tiprasa Awara boy. Tiprasa awara boy to hinwi nwng swijak tongo, but nwng, I think nwng good boy nwng nai do. Haino kha khlai tang. So thank you so much, tabuk jodi tongmani bagwi ani live stream o. Hwnkhe please comment khaidi sab sabo ani channel o katal hinkhe please joto no ang koyo, channel no subscribe khaidi tai subscribe khaima logi logi bell icon o click khaidi joto takhuk tai bukhuk song bahai tongbai lai please sagadi comment khaidi. Norokni comment ma hakhe belai no khuijingo Tiprasa Awara boy, I support you. Thank you so much. Thank you guys, thank you Tiprasa, belai no hambai. Ani tei kaisa channel no ang sanai, ani tei kaisa channel tongo, ani vlogs channel, katal channel khulukmani, ang tabuk kaisa comment khainai do. Hi all guys hinwi swijak tongo, tabuk comment mannai. Hinkhe o hinkhe norok eko hi all guys hinwi swijak tongo, aboni tei kaisa channel tongo. Tabuk je kok sai tongmani abo wngkha ani motivational channel, mane educational channel ta. Hinkhe abo wngkha ani personal vlog, o jaga ang games ni video rok dao, kickboxing ni, martial art ni, hinkhe tabuk jora khe to ani kickboxing ni video mang dai tongkho o jaga o ang. Hinkhe tei kisa, tei koyekdin pore khe ani vlog bo danani suru wngnai o jaga o. Hinkhe please norok no ang koijao, ayang ko bo thangwi kono video naidi, support khlaidi. Hinkhe belai no hambai joto guys, thank you so much. Ani live stream o phaimani bagwi, ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Comment, Tiprasa Awara boy saka dara, ha, dara belai no kaham kok. Hinkhe please thank you so much, phaimani bagwi, ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Please ani channel o katal hinkhe subscribe khaidi. Tai subscribe khaima logi logi bell icon o click khaidi joto ani bayap song, takhuk tai bukhuk song. So, bahai tongbai lai, please comment khaidi, norokni comment ma khe ang je kok satongnai, khusi wngnai. Sagradi, ang nino mai nai. Ang nino nainai, ang nino nainai. Mane buji male nwng ano nainai da hinkhe tamo saka samaliya, but nwng kisa reply khaidi kaham khai. So, mwnai, please. So thank you guys, thank you so much. Welcome to my live stream, joto ani viewers, takhuk tai bukhuk chono belai no hambai. 18 viewers wng thangkha, onek views down wngwi thangkha. So please comment khaidi sabo tong. Norokni comment ma khai belai no khusi wngo, belai no tongthokgwi phaio, comment khai khe je kok satongnai. Sabo sabo tong. Okay, Tiprasa Awara boy, ang nini mwnai si. Ani mwnai si, hingkhe ani, ang ani mwnai si, acha. Hingkhe bo mwnai wngkha sakha do, ek to mwnai no mwnai, but ani mwnai si nwng ano sakha jokhon ba, hingkhe nwng ani sinimani no wngnai, hai da? Hingkhe bo mwnai wngkha sakha do, please ano comment khe sadi kisa. Hingkhe hi, hello guys, thank you, thank you, thank you guys, thank you, comment khaidi please, sab sab tongkha ani live stream ni bisingo, norok comment khaya ta tongni nai tongkha hingkhe ba. Tai like up khlaidi please, jotono hambai like khlaimani bagwi ani channel no. Please like khlaidi. Tabuk jotono koijao. Hingkhe ani channel o katal hingkhe ba subscribe khaidi. Hingkhe subscribe khaima logi logi bell icon o click khaidi. Ang tei bisi jora tonglak tei 10 minutes tongnai. Just for 10 minutes. Hingkhe 10 minutes wait khaidi please. Sabo tongkho Tripura. Nipul, Nipul si ang, o mama, Nipul si ang. Hingkhe Bipul ni buphayung Nipul, hingkhe Bipul ni bahanok wngkha Amoli mwnai, Amoli mwnai ni bahanok buphai wngkha Nipul. Hai da? Okay, hingkhe ang nini channel o kisa visit khainai gana ko, hingkhe nwng aswk somoi no bwkha ang kok sawi tongo. Tiprasa Awara boy. Mwnai nwng tani bagwi saya hingkhe nwng, tani bagwi chup khai tong, tani bagwi nwng saya hingkhe. Awara boy, nwng tani bagwi saya nwng aswk somoi no ano nai tongo. Hingkhe nwng sakha hingkhe ta ang nono teibo reply khaikamo. Omo nini channel da? Omo nini channel, okay, nini bo buso tin subscriber aat video, okay, omo nini na, okay, nini o koroi mo tamo kisa, tamo hai tamo Free Fire rokni game rokni ta, acha, kok koroi. Hingkhe it's okay, mungsa ya. Hingkhe nono saka bare saka ang teibo kaham khe sini kamo ta hai da na. So guys, please comment khaidi sab sab tongkha ani live stream bo. To joto bayap sono thank you so much ani live stream phaimani bagwi. Belai no hambai joto bayap sono, joto takhuk tai bukhuk songno. Norokni comments mankha khe belai no khusi wngnai, norok comment khaidi please jotono koyok, norokni comments ni mutabik si kok ma sakai belai no kha tongthokgwi phaio hai da na. Ang nini, okay, hingkhe please comment khaidi, tai ani channel o katal hingkhe ba subscribe khaidi, subscribe khaina ta pokdi, tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi, taki ang protek video viral khaimani loge loge nokthai notifications soganai. Pulum monai saka, "Hai dara, nwng baby khe Abara boino sini khasa. Bo ano Nipol hin sao hwnkhe ba ang khe sini ma hin kha ta, hwnkhe ang kisa doubt bo tongo tongo, tani male, thasingo bo, mane, ang nini mwnai se sao hwnkhe ba o jaga ang kisa doubt wngkha ta, jehetu nwng bo sao ano ki ani mwnai ani logino tongo hinoi. Hwnkhe ang bo khe ang khe ekta mung bo to Bipul, Bipul, Nipul kisa solai molai wng tongkha hwnkhe ba ang oro sini mankha ta na. Tamo sakha EM, EM dara ani channel ni mung Bihik Bwsai dara. Okay, nini channel twi ano comment khaina ba hwnkhe nwng nini channel twi comment khai hwnkhe si nwng nono bui support khainai, nono bui support rwmanai ta. Hwnkhe nini channel twi comment khaidi ano waisa, hwnkhe tai buino bo nwng support sandi, hwnkhe amo recommend khaimano, hwnkhe nini channel thangwi konoi do. Hwnkhe nini bachwi ni channel thangdi, hwnkhe wngkha bini channel thangkha hwnkhe, bini live video thangkha hwnkhe bui jotono phaio ta, hwnkhe bui support khaio o jaga o, hwnkhe bisi amhai khe ta. Hwnkhe bini channel o bo hapdi norok, buji khe da? Hwnkhe belai no hambai. So guys, please comment khaidi, ang tei bisi jora tongliya. Tei khe jora tongnai 2 hours complete khaiya kone ang ani live stream no end khaisinai, ang pore khe ang thunani bagwi thangsinai. Okay, ani wngmani bisingtwi. Hwnkhe Mwnai Pulung, nwng ano ani live video paima logi logi no nwng ano call, nwng ano jodi call khaidi kisa do. Ani live video paimani logi logi ano nwng jora tongkha khe ba ekbar call khaidi WhatsApp tei video call. Hwnkhe, oh guys, guys, please comment khaidi, aw dara, okay, okay, thank you, thank you. Please guys, comment khaidi, sabso tongkha live stream ni bisingo. Norokni comment ma khe belai no khusi wngnai, ang tei bisi jora tongglak, hwnkhe kisa mane video to nai tongo. Tabuk prai 19 views, but joto si khoroknwi comment khai tongo, tei to khe bisi comment khainani kwrwi. So guys, please comment khaidi, sabso tongkho. Bukhuk thai khe chukphai se ma tong sinai norok comment khai ang khe ang. Mainly topic to tubui phaijakya. Hwnkhe 20 views wng tongo, but koi comment nahi kar raha hai. So please, may I request you all of you guys, so please comment kijiye kaun kaun hai. So agar video ko like nahi kiye to like kijiye, agar like karne ka option nahi mila to upar mein three dot hai, wahan par click kijiye, then yahan par like ka option mil jayega, aapko like karne ka option mil jayega, like ho jayega please. And agar mere channel pe naye hai to please subscribe kijiye aur saath hi bell icon mein click kijiye, taki main har video upload karne ke saath saath aapka paas notification pahunche. Thank you. So dara nwng tabuk boro sa, boro sa dara? Ang khe UP o tongo, Uttar Pradesh. Ang UP o tongo do, mwnai UP o tongo. Hwnkhe do please, sab sab tong comment khaidi. Hwnkhe Tiprasa dara nwng, dara ang nono tini si nugo. Okay. Ang bo nukya kho norokno do. Actually ang Bipul no simi se ang sinibo. Hwnkhe lai thangmani salo, tom samane, ang tini bai 2 years, 3 years sakang. Mane corona ni sakang ta ang nong nogo thangkha, aphuru sabjani, Bipul nogo tongo, tei sabjani tongo aphuru nogo ta. Hwnkhe ang nong oro thangkha, ang just thangkha konoi, sabjak ang tongbo kha, hwnkhe ang phaikha, tamo hwnmale ang buini nogo beraina thangmani ani dol bai baksa. Hwnkhe ang aphuru ani buini nogo beraina phaikha, jokhon ang mama song nogo habwi phaikha hinwi thangmani si. Hwnkhe aboni sakang to ang siniya. Hwnkhe ang agi bo je charai chikon phuru ang thangmani. Hwnkhe ang nuya khora taphano. Chini dara phaijabkha haida haida. Hwnkhe dara phaijabkha, please, I request nini number ano kisa share khaidi. Please dara, so ano nakardi aboni bagwi. So ani number nanani hwnkhe ang nono kaisa request khainai, nwng ta jolidi aboni bagwi. Nwng ani okra, hwnkhe ang nono kaisa, mane nakarma hai wngo. Please ta jolidi, ani Facebook o thangdi, Facebook tongo, jodi nwng Facebook tongkha khe Mithun Debbarma Tiprasa ang. Okay, Mithun Debbarma Tiprasa ang ani Facebook page tongo, ayang twi thangdi, tai ano Messenger twi comment khaidi, message rwdi, ang ayang twi no baksa kok sanai, tai ano ang ayang twi no nono ani number bo ang rinai. Hwnkhe ang social media ni bisingtwi khe ani number no ang share khai manya. Hwnkhe abono nakarjadi dara, please, ang nono koijao nini sutu bai. Hwnkhe bo ang bai no dara, chung kunui no Chennai o aka ang saimankha. Hwnkhe ang nini kaisa video o nukha, nwng lama botok himbui kaisa video khai phaimani nini vlog o do. Hwnkhe abo no wngkha na nini kukui hai ma tongjago ang. Wngo, gari, bus gari nwng samani, tabukno bus gari nangkhamo, kichani bokhe nangkhamo he nwng kok sawi phaimani. Hwnkhe nogo phaikha khe nwng cooler ni bwskango nokbar chawi tongmani, hwnkhe khoroksa chala abo nini kukui wngkha na nini logi song na kang saimanya. Hwnkhe nok phalai tongmani, hwnkhe abo ang nukha ta. Hwnkhe bono wngano nini kukui na, hwnkhe tabuk ang ani live video paimani pore hwnkhe ano call khaidi please, ang pore khe ang nwng bai kok sanai, norok joto phano ang kok sanai tini kisa jora. Do, hwnkhe ang nini bachwi no bo wngo conference khai naharnai ang bono bo do. Hwnkhe Da Santi, please, nwng ani comment da mankha, ani kok da khnakha, please comment khai sagra de, ani number to ang social media twi ang share khai manya dara do. Okay dara, okay, belai no hambai. Hwnkhe Da Santi, please, sai da mankha. EM Dara kubui no, mane kukui no, kukui no na, okay, okay, ang naikha, EM Dara kubui no, acha kubui no, ang naikha nokni video no, ang naiya tongya, ang joto video naiya kono ang subscribe bo khaikha, hinkhe, Wngkha, tamo samani. Acha, nini channel katal tongkha hwnkhe ma, nwng nini channel ni bisingtwi khai ano kaisa comment khai ridi ani video o habai konoi, ani video no full watch khai konoi, tai kaisa comment khai ridi do. Kaisa comment khai ridi nini dara no. Hwnkhe ang bo nini channel no subscribe khainai, nini bachwi no bo sanai, hwnkhe tei baki borok no bo ang sanai tei nono support khai manani bagwi. Bujikha da? Hwnkhe all viewers to, thank you so much. Tei bisi jora kwrwi kha, only 2 minutes left, 2 minutes left tongkho. So thank you guys, thank you for supporting me. Hwnkhe belai no hambai ani live video phaimani bagwi. Hwnkhe ang bo toni sinai tei bisi jora kwrwi kha, tei 2 minute jora tei ang tongnai 2 hours complete khai ang ani live video ni ang kok sinai. Hwnkhe khana o haino hai phungai dakti bachana nango, dakti bacha konoi kisa running rok khaina nango, exercise rok khaina nango ba. Hwnkhe please kisa tei 2 minute comment khai sagradi sab sab tongkho ani live stream bo. Hwnkhe ani video like khai kho please like khlaijadi please, ang tabuk je nukmani hwnkhe joto si 20 likes phaijak ani jaga o. All of you guys nai tongo, ano nai tongo, ani comment no nai tongo, khorang khanai tongo, but reply khainani kwrwi. Yes, message, messenger twi kwrwngnai hambai. Okay, okay, okay. Okay, brother, thank you, thank you. Belai no kaham kok. Hwnkhe ang nono reply khainai, ayang twi khai ang nono number dinai. Hwnkhe chwng kuni kok sanai, ang pore khe WhatsApp twi khe chwng kok sanai do, dara. Kok kwrwi. Hwnkhe Murshidabad. Khorgram. Mwnai nwng tabuk da reply khai, ang nono buphuru comment khaimani. Kok kwrwi, Murshidabad, tamo Murshidabad. Khorgaram, Khorgaram, Khorgaram area ni Bunja, Bujonga, Buson, Bujongo, acha, Bujonga Buson, Usangini. Usargram kole o pa. Amswk kolokma, amswk kolokma bumung le ang bahai khe tei muitu ma sinai ba. So kok kwrwi mwnai kaham khe pori di. Nwng nini aim no naisik khe nini yapri no kaham khe select khe nwng kaham khe pori di. Hwnkhe khoroksa chini o jaga o ang khoroksa bwrwi no tongo, mane khoroksa bwrwi ta, bukhukjwk, bwrwi ta hinglak tabuk ang bukhukjwk no hinai, bini mung tamsi mani bo lockdown ni jorao, lockdown ni jorao B.Ed khai tongo, hinkhe lockdown ni jorao bo thangwi manya ba, Agartala o bini tamone B.Ed ni, B.Ed exam ni, online exam ni paper no bo submit khaina bagwi Agartala phaiphuru accident, accident wngmani khoroksa bukhukjwk ta accident wngwi thangkha, bini mung tamsi mani nukha ang jak kok sakani pogwi thango. Tamsi bini mung, o bukhukni mung do. Hinkhe bono bo chwng thango konoi belai no hospital o thangwi ang naikha. GB hospital o ang thangwi naiwi kha. Hinkhe naiwi konoi chwng bono bo chubachu khlaikha ta, bono belai no, belai no kaham, o mwnai belai no nam naithok. Hinkhe ang teibo satisfied wngjakha bini bagwi, tamni hwnmale bini ma, bini babu kwrwi, hinkhe bini ma simi no. Hinkhe bini ma amswk kwrwi wngwi bono pori tinmani ba, hinkhe bo belai no khailokma singcha, amswk kwrwi nukhungni sajwkma bo phatar haste thangwi poriwi tongo. Hinkhe bini chubachu bo nangwi tongo, hinkhe bono chwng belai no haikhe naikolmani salbo tongo. Hinkhe bobo side Kolkata bono porio, hinkhe beba Kolkata bo college o pori ang saimanya, hinkhe ang just nono sungwi naimani si do. Hinkhe kok kwrwi nwng nini life no naithok khe twlang di, kaham khe pori di. Hinkhe nwng tabuk Kolkata o no wngkha na na? Ani friend rok tongo kwbangma no Kolkata o, hinkhe baksa nurse khlai tongo, Kolkata o no nurse khlai tongo, hinkhe baksa hinkhe ba tabuk bo poriwi tongo o jaga o. Hinkhe Tripura Award dara hor kaham. Good night. Okay, good night mwnai, good night. Ang call khainai bisa. Okay, okay, somoi wngkha. So, thank you so much. Ang khana o haino hai phaiphinai live stream bo. Hinkhe ang tini to ang kunu kok saya, tini ang just norokni comment khaio, norokni comment no ang porio, tai reply khaio, hai diba na? Hinkhe ang agi rogo bo jekunu somoi ang live video phaikhe, kaisa kainwi topic no ang tubui phaio. Jake chini Tiprasa dophani hamkrai wngnani bagwi, jehetu ano bo motivational channel. Hinkhe ang next time rogo phaikha khe norok bo ano kaisa kaisa question tubui phaidi, ano question khaidi, take ang norokno kaham reply wngmani, rimanani bagwi. Tai je emon question khaidi, take chini borokni hamkrai wngnani bagwi do. Tai ang bo topic no tubui kono questions khaina, video swnamnai, o topic no bo norok kaisa, mane nwng umtwi hai motivate khaidi, take chini Tiprasani hamkrai wngnani bagwi. Amo hai kokrokno nwng ano soi rwi mano ang video swnamnani bagwi. So thank you so much guys, ani live stream o tongmani bagwi. Ang tabukno ani live video no ang pai sinai o jaga no, 2 ghonta 2 minute 23 second wngwi thangkha. So last ending o please, norok jodi like khai khe like khaijadi, agar like nahi kiya to like kijiye, like khaina options maya ka saka three dot tongo, three dot no click khaidi, then yango like ni options manai, like khaidi tong thanai joto bai option. Thank you so much. Tai ani live stream phaimani bagwi belai no hambai, tai ani channel o kwtal hinkhe jotono koijao subscribe khaidi. Subscribe khai kho hwnkhe ba subscribe khai kho hwnkhe ba subscribe khaijadi, tai abo loge loge bell icon o click khaidi, taki ang protek video upload khaima loge loge nong thani notification sokna bagwi. Thank you guys, thank you so much once again from my side. Thank you so much to coming my home. Thank you guys, all of you. Good night and sweet dreams. Jotono no hambai, belai no ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. सभी को, सभी दोस्तों को, जिसने भी लाइक नहीं किया उनको भी, और जिसने सपोर्ट नहीं किया उनको भी, जिसने सब्सक्राइब नहीं किया उनको भी, सभी दोस्तों को मेरा तरफ से good night and शुभ रात्रि सबको। Thank you so much. Okay, good night and Jai Hind, Tiprasa dopha, ayuk loktho, jotono no hambai.